alofa. I nei tausaga e tele. O lau alofa faataunuuina mea uma. O lau alofa ua umi ai lou ola. Le alofa foaua, le alofa o le Atua, le alofa mai anamua. O lou alofa ua lalelei tele mai. O lou alofa ua manuia ai. O lou alofa e talitonu i ai. Le alofa foaifua, le alofa o le Atua, le alofa mai anamua. O lou alofa e tumau e faavavau. O lou alofa na i ai le tupuga mau. O lou alofa e le foi e oo i le oti. Le alofa foaifua, le alofa o le Atua, le alofa mai anamua. Ua tele tausaga ua alu, alofa mai ia te au. A o te pa i aso ua leva e le i tupuga foʻiga. O lou alofa ua tusi le tusi le ola. Le alofa foaifua, le alofa o le Atua, le alofa mai anamua. Le alofa foaifua, le alofa o le Atua, le alofa mai anamua. Ia. Koe kasi a, fekaui ma le uma o le oka kukama lea. A. Ua ou iloa mautinoa ua tumasila loa pe mo se avanoa. Se i afea nei se nofoaga tasa asa ka pe talia la tatou maama. Taui ane i se mea tupu fua ma le lafulafua. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Vaai e o fofoga lote ena o lagona i le po. Ai faatali se i lafo atu le afiafi ai e sanai. Au lona namu lo ufatu e liu le pope o fetukuku. Ona o fai atu ai le o lagona faigata o alofana. Uma. Ua uma. Ioe. Ia. E aso aku vai malu i puega ni ke wu mai kau mai faapea ua ua ai aku ia o le masani lava lea tatou ia. A, ia pela agi a o agi lelei a o le matua o ka kukama. Ioe, na matou tua i le na matou ke kākou ma si o matou tinā foi ia Akenese Jennings Lio. A, malaga atu e faaevaeva atu i tua i amata atu ai i Aleisa, i le matou nuu. Alu atu i Tanumalala, alu atu i Lefaga, a, Salamumu, Safata, ia, alu atu i Siumu i le mea na i ai le tupu. Ioe, pue le matou aka i luma i Galasina lei. A, kami mai Tiavi, oka se aulelei o le auala na ua fai Tiavi. Ioe. E le o koe, i lau vaai ai e le o koe mamao a e oo mai i le ka fou, le gata i le ka fou i le ifo atu lea i Siumu. A, ia, manaia, afai o le lautetele la o auala sole, e uga sese ai se vaalele i o faapea se malae vaalele le mea le la. Lea la na matou omai ma aumai le matou kukama. Na fai mai ai i luga o le taavale le matou tonu i le matou kukama na aumai. A, ia, e omai o lea e malolosi tamaiti. A, valu le popo. Lea la e pei ona i ai le afiafi lenei. A, manaia, tatala loa i ai ma le elegi foi lea o le faataitaiou. A, ia, ou te iloa na le toatele o outou e le o iloa le elegi na. A, o le faataitaiou. A lea ua faapuupuu aua e le ofi i luga o le apa elegi le igoa atoa lea. A, lea la ua faapuupuu loa, o le taio. A, a o le elegi sao lava ia o le faataitaiou. Ioe. Ia, e aso koe la vai malu i puega le mamalu o si o tatou atunuu. Pe a kou vaai mai. A, o le lamulamu le kukama ua mix ma le faataitaiou. Ia, peepee, a, ka fio lai. Ioe. E le iloa po o le a. A takikia faatasi mai meaai nei, povi masima, o le a lava le ituaiga miti i luga o le laulau. A, e le iloa po o le a le mea la ka tilotilo i ai a, i ngā meaai e maua i le mai. Ae o ka le toto'o loa i le tama lea, kukama ka fio lae. Ioe, i tu ma aga faa-Samoa i ngā sesega ua tuu i ai le popo, alu i ai ma le faataitaioo, ia ua le aoga. Ia, ae o lenei vaega o le afiafi faafeiloai atu i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso, ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei, ia ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ioe, talitonu lava le agaga ma le faamoemoe tele nai outou tuatuagia. A, ia, ae ua faaavanoa lenei taimi tatou te mafuta ai foi. Ia. E le mea lea ua tau musu ai e tau foi le igoa o le elegi. Aua po o le a le tele o tatou mataupu i ai, lea foi la tou taumafai lava e toso le tatou talanoaga i le faataitaioo. Ioe. Ia, po o ai lava la e te iloa e faataitaiō. Ia, o lona uiga e pei e mafua mai e le i malie lana ai i lana tausami i le eleni lea. Ah, ia, Iona Keti, si ou tama. Ah, ia ma le, ma le tinā foi ia Foua. Ah, le uiga o lau tala, e uma ane foi le polokalame lea ae ma vevesi mai ona. Aua le toe aia mai ni aua tatou tama solo o lenei faaletonu atu ai matou. Ioe, si ou uso ia Pena, Saveatama, malo, soifua manuia. Tommy Auapaau, o Marie Leota Alosio, o Toiata. Ioe, malo, malo. Ioe, o tagata nei o Pena. Ua tau foi lele na oso ai lou fiva i ai i le tagata lea o Pena. Ah, tipi mai lava e Pena le mea matou te vevesi ai. Se vaai la i le vevesiga lea ma Elvis Moli. Fai mai sole, o le mea lea e fai atu lau fagoi alii o loke le ofisa o le Palemia. Ae tou fai mai alii o faagaau o IV mea ia. Ioe, ia, leai o tulaga vaai. Matuai mautu lava tatou mafutaga i luga i le api o foliga, luga o le YouTube. Ioe. Ia, Risa Poto, malo le soifua manuia. Samoa, Toga o Samoa, o Junior Savainaea, malo, faafetai. Lea ua mafuta mai foi ia Tavita Mose, o Ronnie Pale, Selina Amen, malo le soifua manuia. Ioe. Ia, o Fotu, Leafi, Vaofanua, ioe, ia, ma le toatele o le atunuu lea ua mafai ona faatasi mai i luga o le tatou Facebook page i le tatou live. O Amelia Faamoana, ia, mafuta mai i luga o le tatou YouTube. O Sue Setu, o Fuatino Iosefa, o le tagata lea o Fuatino. E pei lava ua maua sona falemotu i luga o le YouTube. So se taimi ta te mimilo atu ai i luga o le YouTube, e muamua faafeiloai mai Fuatino ia ika, ia malo le soifua manuia. Ia, malo ia te outou mafai ona faatasi mai i luga o le tatou YouTube. O Loleta Eteru, malo. Ioe, o Amelia Famoana, o Sister Fuatino lea, oi, la e faafeiloai ia Sister Fuatino. Ia, o Tina Lafoia, malo le soifua manuia. O King T, ioe, o nai paa tuai lava ia lea i luga o le tatou YouTube. O Maua, malo le soifua manuia. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. O Hans, po o Hans Webster, lea e faapea ona maimoa mai Perth i Australia. Ia malo, faafetai faatasi mai. O Vaa Fereti, o Marietta, o Eve itumalo, malo le soifua manuia, faafetai faatasi mai i luga o le tatou YouTube. Ia, ma nisi o Sia, Sia Oti, o Leitu Soaemalagi, o Tina, lea mafai ona faatasi mai i luga o le tatou YouTube. Ia, o Evo Lave, mai mai isi, oi mai isi ua muamua atu i luga. Koe o mai alo se ka faatasi, o Mira, o Romeo Brandt, malo, faafetai. Ia, o Marlene Viliamu, ioe, ia, pei o tulaga na, faafetai tele lava i le tou talia foi o se faatalaula atu. E tusa ai foi ma le like i tatou polokalame nei i luga o le YouTube ma luga o le Facebook. Like, share and subscribe. Ia, a e lava foi omiomi sau comments. Ke fai atu, e, toeitiiti lava 3 masina o ao upu i o ke fai atu ai aki oko. Ioe, toeitiiti lava 3 masina o ao upu ia. Like, share and subscribe. Lona uiga e masina le upu e tasi, ua masina atoa ao le tauga o le upu o le like. Leaga foi o le atunuu e i ai le au maitau, e i ai le au faalele. Ia, o ita la, o lea e lavea e le au faalele. A o le au maitau, la e tele ai le pito lale o le faalogo mai ua sese atu saka fasi upu, o papakiu mai ka ita. Ioe, a la ua uma ona fai atu vaai, sui. Ua le lava e le atunuu ai papakiu. Tatou ai se mea foi lele e tugu i luga o malala. E lelei na pa'i sao lava lota patua i luga o le malala. Ioe, ua le lava foi e le atunuu ai ngā mea sugusugu i luga o uaea ma luga o ua mea fai papakiu. Ae lelei, tuu sao lava i luga o maa o le umu, tai pei mo le mamoe ta o le umu. Ia, o le turkey palm. O le a le faasau le tauga o le mea? Turkey palm. Ua e ala ona ou fai atu o le turkey palm. Aua o lea e faa-Samoa o le mulipipi. Ae o isi le fai mai o le turkey tail. Ia ona faapea lea o le siusiu pipi. Se fai atu se o le faaliliuga o upu lea e le sese ai le lalolagi. Ioe. Ia, faafetai faatasi mai. Momoli le agaga faafetai, o le weekend lava ia, Aso Toonai, Aso Sa. Ua mafai ona aumai le lagolago a le moatoga e fai ai tatou polokalame i Aso Toonai ma Aso Sa. Po o le afioga ia Lupe Matasila, Toasulusulu, le Auanae Vaa. Ioe. Ia, se o le Facebook page na a le afioga i le alii pule o le Motoga. Ia, ua mafai ona aumai le tauau a lea foi tamalii o le atunuu ma si ona faletua ia Fuimaono Sufali, ia, tulou foi le suafa o le ala Tagomoa, ia, ma le fanau ma le aiga o le Motoga, ia, po o le tatou kamupani o le Motoga, mafai ona avatu ai le tatou polokalame i Aso Toonai ma Aso Sa. Ia, o nai vaega e fia talatalanoa, ia ma tatou e vaivai, o a mea o lo o tupu i Samoa i lenei taimi. Tulaga la i, o te talitonu o le vaiaso fou, o le a mafai o la ua tapena mai e le tatou kamupani, tulaga i mea o banners foi ia mea faatutu, vaavaai, ua tou vaai i le amanaia, e o la le itu fai mai, e, o ai a oe, a se vaai i le omai a nei tagata faipisinisi, malolosi tamaoaiga. E omai, e mafai ona matou tu faatasi se vae o te tu ai. Fai mai, lea o le a teuteu ia lau background. La avatu ni banners e faatutu i tua e faalauiloa ai tatou kamupani. O le mea foi la lea, tatou kamupani o le Atamai Store, faafogafoga mai foi Tupuola Faleatua i Australia ma le tatou Pacific Finance Centre. Vaai se isi na le malaga mai Samoa e gaugau se banner e aumai ai. Ia ma le tatou kamupani taavale rental. E pei ona i ai le Vaoto Valley Car Rental i Samoa nei. Aumai nai mea na aumai e, o lea la a amata mea ia afioga i le Matila. O le naunautaiga lava o sia tamalii ma si ona faletua. Ia, o le taumafai foi lele, ia, aua e le selu le uso. O le mea moni lava i le maua mafutaga i Samoa nei, tai pei lava si taia lupe matasila o Asiata. E le selu foi le tofa a le Vaimalae ia Asiata Pio. Tai pei o Elvis Mori, tai pei o Leiataua. Ioe, tai pei o foi nei o Tuiloma. Tuiloma lea lea na tau maua atu i nei. Ioe, tai pei o Iafeta. Ua ou taua suafa o nai tamalii ia ma le toatele o le atunuu ua le mafai ona maua ma taua outou suafa. E ese le maualuluga o tamaoaiga i ai, mautu aiga, ae e le taitaiga fia makaese mai ia ita. E o mai lava e mafai ona latou tutu i seevae o tutu ai. Seevae ua manifi ua tatui mo mea o igoa. O le uiga la o lau ia faamatalaga ma lau faasoa, faafetai i nei tamalii o le atunuu, po o nei foi uso, ke kau uso foi a i ai. Ona o le agaga foi lele e le manao e fago atu se uso, pe le manao e fago atu si o latou uso ulupoo laitiiti lea, aua ou te laitiiti ai lava. E le gata la o le latou mafaufauga foi lea ia matou tutū faatasi ma matou galulue faatasi. A o le faamoemoega foi lea vaavaai, o matai uma lava ia ua i luga ia te au. Aua o le isi mea tele lea se i oo i ai se tala se taimi, lea na leai ai ni tatou polokalame anapo. O lea lava ou te taotooto au ia aua e mautinoa e leai se polokalame anapo ua ou faataletale foi anapo. Sole, o lea la ou te saveuveu atu e faatalitali le alii lea o manatu lelei. Ma ou meli e fai atu, sole, sau ia fai mai se tatou evaga o lea foi e faatalitali atu. Oi ae vili mai. Ua tou faauta la i talanoaga pei o talanoaga a le tama ma le teine faatoa fetaui. Toeitiiti 3 itula o talanoa. A o le agaga lea e taumafai e molimoli atu, faafetai i nei uso. A ua tatala nei le mafutaga ma le tofa i le vaimalae foi a Asiata, lea foi a auala a le Atua. Ia tilotilo mai lea uso, ese foi le mea na ona pikia atu ai au i luma i luga o le matou polokalame. I luga foi i, na maua i lou maau e lupe matasila. O le ma feiloaiga muamua ma lupe matasila, fai mai sole mau. Ua fiu e sue lau numera. E fai atu ia Fono Maitu Vani Tufuga, e aumai le numera. Ae avatu le numera i i, faapea, vaai ai foi le i ai. Ia, ae faafetai ua ma fetaui i luga o le tatou ia, e leaga mafai ai ona tuu mai leva ona fesoasoani si tamalii ma o le laua lea tu ma le aga ma si ona faletua. E fia fesoasoani i ia i latou e foi lea e tuu mai le tauau ma lagolago, e fia fesoasoani i tagata e lima vaivai. Ioe. E pei la ona i ai le matou mafutaga ua matua ese ka te milo atu ai lava ma ka ita ia i totonu. Ia po o le tama foi ia Vui ma Sinamua. Ioe. O nai tamalii ia e le tau faamatala le tulaga o le lelei o latou tamaoaiga. Tulaga ua matutua nai o latou alo ma fanau ua aoga. Ia ma le toatele o le atunuu. Pei foi ona malaga mai ia si ou tinã nei o lo o matou mafuta i Samoa nei, ia Akenese, ia lea e pei ona i ai le matou mafutaga. E pei la o le tulaga. Ia, ae o le faamoemoe lena o le a i ai le vaiaso fou, o lea ua tapena mo Toga. Tatou banners foi ia me faatu ia faalauiloa ai tatou pei la ona i ai tulaga i tatou fale nofoa po o meafale o lo o faagasolo tulaga i tatou oka. O le mea moni, o lea ua aumai e le moatoga le faatagaga. A faapea e faafaigata ia te oe i fafo ona totogi mai online lau oka o nofoa po o a lava, ese ai le vaega lea e galulue ma le Pacific Finance Centre aua e faigofie ona galulue mai ia Tupuola Faleatua ia e tuu mai le seleni i totonu o le kamupani a le moatoga. Ae o au la ia, lea ua fai ai le moatoga, a faigata ona tou ona fai online mai totogiga o tou meafale ma tulaga i potu i faletalimalo, send ifo i le matou taxi gale. Ioe, na lou alu atu lava tala, ou alu atu totogi, fai le lisiti, ia, tou te malaga mai pei ona i ai toatele le atunuu, lea ua uma ona kiliva a latou meafale. Ia, sa fesootai ma le tatou kamupani o le moatoga, ia ma ou alu atu ave fai latou peimeni, ia ua uma. O isi oka, ia, momoli le agaga faafetai i le atunuu o lo o aumau i atunuu mamao i so o se itu o le lalolagi. Soli, e nonofo ai i fafo ae fia lagolago i pisinisi a si o tatou atunuu. Momoli lava le agaga faafetai. Ia o le a omai o e lau mai nofoa o le ausaiga, e le umi lava ona saofafai ai toeaiina ma loomatutua i luga ae 101. A o le tapenaga a le tatou moatoga, e matuai tapena maeaea lelei. Agai i luga o le website, le Moatoga Furniture, e te maua ai i luga i ina le tau o nofoa, le tau o laulau, o pusatu, o sefe tasi, lua, tolu fata, o pusa lavalava, ioe, o moega tapo, single, triple, ua vaauta mai le mea lea e lau atu, ma ituaiga sitaili eseese o meafale fou o taunuu. E aoga mo totonu o maota, toe aoga i fafo. Lona uiga, e o meafale foi na e mafai lava ona tuu i fafo o lou maota. Pe a fai se mo a e igoa o mea. Mea foi ia e faatoso i luma o fale, e evaeva ai ma ulaula ai le sikaleti a le toeaina ma le loomatua. Ioe, ia o tulaga na. Lea ua i ai i le tatou moatoga, oloa fou, ma aua ne i galo se laulau piliaki mo le Kerisimasi. E ala la ona feoai tamaiti o le tatou aiga, o le lē aumai loa o le tatou laulau piliaki. Tu ai i, la e pau, la e pau laulau piliaki, laulau maa maoi lava. Ma tulaga, e i ai nai nisi o uo ma paaga sa fesili mai, Kota, se o lea e fia faafou matou laulau piliaki o lea e i ai laulau, ae fia sui le ie, fia sui kusi, fia sui polo. La e maua uma, kusi, polo, ie, maua uma i le moatoga, kiu, sioka, mea uma na la e maua i le moatoga. Ioe, la i ai le lake, la i ai mo le kama foi ngale a ele au le whanganga o lau valu, ia whaeke le pāsika, e tietie ai, e le sika. O le lau nei mea ia ua pei a o le kama piliaki foi lele, ai le kaluanga piliaki ka le kaulanga. E le i malo. Ioe, faafetai moatoga le afioga ia Lumatasila Vaa. Tulou foi suafa Toesusulu ma suafa Leauanae, ia ma le faletua ia Fuimaono Sufali, fai ona tuu mai au e lagolago i tatou polokalame i Aso Toonai ma Aso Sa i Samoa nei, lalo o le faleoo. Ai a kou faapea ua leai se faleoo. Fai atu leaga o lea ua pue i luga o le masini lea. A na ou manao ou tilotilo ma le skyline o le tatou faleoo la ua i ai. Tusa na ona e sau lava, a e fia ui atu i fausaga fou, e te ui atu i ae e te moe i o i le faleoo. Ae a e fia ui mai fausaga tuai, e faleoo ae e te moe i falepalagi. Ae afai e ese se auala e te fia ui ai, e te ui mai le faleoo ae e te tofu i tua i le alavai la le i tua. Ioe. Ia, tatou talanoa. Nai vaega ma nai mataupu foi mafai ona tuufaatasia, aua lava le le tatou talatalanoaga masani foi. O a ni mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe. Ia, pei la ona i ai. O le mea muamua e fia avatu, tatou aso malolo ia i ai nei, sole se ua matuai gasu luga o le Facebook, sole, i faaaliga foi o finagalo o le atunuu. Ia e le tio se isi. O lau lava aiatatau lena. Ioe, o lau oe lava na aiatatau. O le faaali o lou finagalo. A ia faaali lou finagalo, faaali i le auala e faigofie ona talia e le isi tagata soifua. A o le ituaiga faaali foi lele ae lelea mai ai ma le pusa ma le sefe ma le sau ai ma lou gamukesi ma o ituaiga finagalo na, ke fai atu e mamao a le lalolagi e kūkū mai ai. Ae le i avatua tatou mataupu. Sole, a mea se i ou vaai atu ou te le o iloa po o le mea ua faaoo i luga o le tatou polokalame le le kama pese, ia po o le kama o le polokalame le red wine. Ia manatu lelei. Ua tou faauka le taimi ma le talanoaga po. Na faifai la ia alu ia e moe aua faatoa amata le 10. A, ae tau titifa solo ai le matou taavale i alavai i le matou faiga faatauga. Ua le iloa sole e nei tagata sole po o a ma'i e maua ai. A, faamolemole se isi o laka ifo i le uso ia Manatu Lelei. A, avatu se fuefuesiga. Ioe. Tu'i lava le fuefuesiga ae tului puisu. A, se i faatautala mai po o le a tonu lava le mea lea. Sole, ua ma talanoa talanoa anapo, sole ou faamalie ua ou fefe. Faapea sole, o le mea ea alii o Manatu Lelei le tagata lea ma te talanoa. A ou faalogo ua ii mai le leo. Faapea isa, ae ua le moe loa ia lau pato e autafa. Faapea po o ai lea kenge ma ke talanoa. Ioe, ke vai a faafetai le uso. Ia, o maua e vaga. O maua, ai a ko ke faapea ma ke kau ma Manatu Lelei i luga o a foi nei upega tafailagi i maua tausuaga masani. Ai a kou faapea ma ke talanoa i aso uma. O lea foi faatoa sa ou fua ai. Na gata le ma talanoaga i le faaiuga o le masina Afioga Tua. Lea faatoa gata e talanoa lea i le aso muamua o le masina lenei. Ioe, se i vaai e le mamao. A, ia ae faafetai le uso. Ia, manaia. Manaia valaau mai foi anapo ma Eva. Ma ua see atu ai ma laka Eva, ma lou tilotilo atu i le taimi, sole la ta le 3 i le vaveao. Ioe. Ia, ae o nai mataupu aga ma e vaivai. Se o mea malie lenei soifuaga, aua fai mai ia te au ou te alu atu ou te matai i o i le matou aiga. I le matou aiga i Lefaga. A, ia aua o le uso foi e le tausia foi, ae tusa o lea ma te o faa-friend luga i. Ae a tuu loa i o i le matou nonofo ai i Lefaga, a, sole, o au le pologa e tautua le matai o le alii. Ia te au la, ou te le fia mafuta faaleaiga ia Manatu Lelei. A, leaga e, ou te pologa ai. E sili ai lou mafuta faaleuo, e alu loa ou fai atu, ave ifo i si ou uso e se mea se faatau ai saka meaai ua ta fia ai a e leai saka tupe. A, ia na tago la i o mea tusa la e ma mo mea o mafutaga faaleuo. Ae a alu alu ae faalala mai le ma mafutaga faaleaiga, e fai si ou pologa i le mea lea. Ioe, fai o le amo o lou o lou o tiute faafaiava, a la toe faamamafa mai ma le tulaga a o le faiga o tiute o le tautuaina o le matai o lau tama. Lea la, na fai mai lau tama, ou te alu atu ou te matai. A, i faiga nofo foi a le matou aiga o lea e lumanai. Aemaise foi si o matou aiga i Lotofaga Safata lea na matou i ai nei. A, fai mai, se sau e. Ua uma faiga matai ua 1, 2, 3, 4 i Safata. Ou te le i alu lava ou te matai. A, o lau lava tala lea e fai, e silafia e le Atua le mea i lou loto, ia ma e faamoemoe lava mea uma i le musumusuga a le Agaga Paia. Ioe. Fai mai le musumusuga a le Atua ia te au, le i taitai. A, le i taitai. Ia, omai si o matou aiga, faafetai i nai o matou aiga i le amanaia mai foi o lenei faatauvaa. A, tauala mai si ou tina. A, sau, sau te matai. Ia, fai atu vaai, lafo atu le, lafo atu le avanoa i nai, nai uso na e tautuaina le tatou aiga. Io, ka ika ia o lea e nofo atu i nei Apia, o lea lava e matou te, a i ai lava mea matou te aoga atu i ai, ia matou o atu. A, ia pei la ona i ai foi le faamoemoe na valaau mai le uso a Manatu Lelei. O le talanoaga lea faapo, e 50% le faaleaiga, 50% le faalelalolagi. Ioe, lea la e pei ona i ai le finagalo foi o le uso. A, ou tago loa, o le, o le, o le mea la lea na ou tago ave i ai, fai atu Natu, e le o le tatou aiga na tupu ai le mea lea. A o lea ou te manatua. E te manatua oe le maliu a le nuu tuaoi lea, le nuu tuaoi lea na ta o ai, lea na, taimi na e te le i matai la e ta te taulelea. A, fai mai, ia, ia, ua galo ia te au. Fai atu, mea la na e maua leaga na e fealuai foi lava ma e inu i lena taimi laulau ai na ae. A, taimi na lea faatoa lua ma le afa tausaga i atunuu mamao e sau loa. Mai ia, ke manatua la le tatou matai sao lea na saofai i le taliga o Paolo ma, a, vaai atu loa ua mimilo mai lua pasi ma le lua loli. Lua pasi o le Paolo lea ua sau, Paolo tu. Ioe. Tu loa i luga alu fai mai se i alu tua. Ma le faalogo atu a le aiga, o la e taele. A, o la e taele. E se mea mimilo mai le Paolo tu a o la e taele. Ia ona omai lea saofai se i sau le sao. A, ia, fai mai le isi matai tulafale, la atu se tamaitiiti i tua i le toeaina o lea ua i i le Paolo. Sau ia, o lea foi e tele nai tuatuagia. Alu atu loa i tua ma le tamaitiiti. Ia valaau, tuitui fale taele. Mai o le a? Lea ua, lea ua i luma ia le aiga lea ua omai, mo mea o tamaiti la e tau le feau. Lea ua i luma le aiga lea ua omai. Mai, ia, fai ai o lea ou te taele. Ioe, sau le tamaitiiti i luma. Fai mai lea o nai matai mai e si toeitiiti. A, taumafa ane le tou ipuki, lea e fai le paolo tu lea ua taunuu. Ioe. Ia, uma le 5 minute fai mai, se toe alu atu se isi i tua i le toeaina e. A, Ae tusa e le i matua o lea ua tau o le matai sao ae le i toeaina. A, o le filifiliga a le aiga ia. Na toe alu atu lava si tamaitiiti i tua e tuitui. A, ae otegia mai ai tua e ae otegia mai e le matai sao i tua. E tuitui atu. Lea fai mai a nai toeaiina la i luma la e faatali mai ia te oe. Ioe. Ae fai mai le tala a le matai sao le taele. Fai atu le aualii na pe mananao e o atu e fai oa i nei mea. O lea ou te oa, o lea ou te taele. Fai e fai ane e latou. Le mea la lea o lea ou te popole ai. Ma na ave sau tuualalo ia Natu, fai atu se i toeitiiti. A, se i toeitiiti. Ka le lava e vaai atu mimilo mai taavale o, a, mo mea o a foi nei o aiga i faalavelave faapenei, ae oso lota fia taele ona ua tuai o ka le i lafia ma se mea. Ioe, ia te au ia, toeitiiti, e i ai lava le taimi o le Atua. A, ia e le faapea ua ou fai atu, a mea ua ou le mafaia. A, ua ou le mafaia mea ia. A, ae e i ai lava le taimi o le Atua. Au fai atu si ou uso, le tausi si au fanau. A, atonu lava e manuia aoga a si au fanau. Ia, maua soka matai pe te ua faamatai ta ita i le aiga o Lakapato. A, i le aiga Sapato. Ioe, ia. Ioe, ia, pe te ua oo i lena taimi o malolosi ia matai o le matou aiga. Ia, na maua lea o ia pe ka ka foi lena taimi ua tootoo mai Natu i le tootoo. Po ua sau foi i le wheelchair po o Mr. Mori. A, ia sau le valaau ke ke alu ke matai tua le matou aiga. A o le taimi nei, e le o faia se ma mafutaga faaleaiga ma manatu luga i i, leaga e fai si pologa o le tulaga o ke i ai pe a ma talanoa faaleaiga. Ona o le a? E tautua e au le matai o le alii lea o Natu. Ae sili ma talanoa faale-uo, a oo foi lava ina fai atu, alii foi si ou uso e mai sina mea na se whakau sa'u meaai. A, na faapena la ia lea. A, e sili ai le talanoa faale-uo. A o le tulaga lena, e i ai le taimi o le Atua ia Kota e valaau mai ai, alu loa e matai. Ioe. Ae o a foi ngā mau matai, o lea o suafa tāua ma pito sili ma ngā maululuga lea ua ia te au i le taimi nei, talu ona matou mafuta i luga o le aiga o le tautai ae. A, ia a tau le faamalemo, sole, e te fiu e te saili i tusi, i tusi tuai, a, taimi faatoa taunuu mai o tagata a, i Samoa, fea? Ia, ngā, e te fiu e sue ai igoa ia o te igoa ai, leaga o igoa ia na fai faapitoa. Faamalemo, faakafea, ioe. Faaopeopea. Ia, aku solo ki ka kaso. O le mea lea e matuai o ka mafaki, o ke le iloa foi pe o le a le mea na ou laitiiti ai i totonu o le matou mafutaga. Ioe. E taamilo taamilo mea a le aualii o Asiata Lupematasila ma Mr. Mori. Ae pei e iu lava le faatietie i luga o lou ulu o suafa nei. A, mea la lea, po o le a nisi matai o i luga atu, ua lava lea. Ua lava le malemo lea o ke i ai. Ioe, ua lava le kafea. Ioe. Ia, po ua lava foi le faaopeopea. A, ia, o le mataupu mulimuli la, aua o lea e fesili le atunuu i le mea lea na share e si ou uso ia Natu. O le mataupu mulimuli na ma talanoa ai, se o le ouga, o le, ua fai fai ma talanoaga, ua ou loa ma Nala. Ioe, le matou papi. O le ouga na o Nala, a, na fesili ai loa ma le tamaloa, mai sole. Ka vaai atu le taligamalo alii, a, foi lele e le i tele ni taifau i o i le mea na i ai Malo, a o le taulaga i le vaaiga ia a outou na e alaala ma papaaao i atunuu mamao, i le vaai mai totonu o le taulaga. Soifua manuia i turisi, talofa e si ou uso. Ia, manuia le tapenaga o lau, o le savali foi aua le ni agaga foi o le a tou mafuta i le aso a taeao, agaga lelei. Ia po o le upu folafola foi o le a laugaina e lau susuga foi i le faifeau, aua o turisi e i ai lona pulou faafaifeau. Ua ma talanoa nei la ma manatu, fesili mai loa. Ua laki le le o ni malo i o le lau tala sao, leaga foi e sao manatu. E tilotilo mai Natu, sole, ola mo le taifau taaloa. A, ua toe tele foi le taifau. A, o lea la e matalatalanoa, fai mai, e ia kai e le polokalame a le Matagaluega. Fai atu, ioe, a na fai. A, na fai le polokalame lena i inei. La e, la e tou te silafia mai. Lea na aumai ai e le Matagaluega, e a foi nei le Malo o Ausetalia, le polokalame lena ma faaigoa i inei mo le mea e tau o le dog management. A, ia, e fai le, e fai le unit lena, lote faigaluega, se o le malie ia. A, a faapea o lea e faafogafoga mai ni malu o le Malo i e le iloa le taimi lea. A, ma nisi o uso, e malie le taimi o le mea. A, na fai loa lea o se suega o se isi e taitaia le unit lea. A, o le malie la o le mea, o ai la, ua filiki foi mafaufau i na taimi o, i malu o le Malo sa matou galulue, nai uso matutua ma tuafafine. Ua mafaufau faapea, sorry, o ai la fia alu e pule i ia mea o mai le. Tusa lea ua mafaufau le upu maile, po o le taifau se i tulou. Ae galo ai, a, le taua o le, ma le sikiaga o le, o le avanoa. E la le si ou uso na matou suiga faatasi. Oso loa apalai ai. Ioe. A, ua le o le au matutua ma le au faitaai. Ona o le mafaufau i le unit lea. A, sorry, matua to i lalo popo o le unit la alu ai. O le vaaiga o mai lea Samoa. Ioe. Ae te i ua alu atu lea si ou uso lea, la ua apalai maua. Ke iloa le mea na i ai? Na ta ia ma lona satini. Tuu i ai ma le taavale a le Matagaluega. O ia lea ua, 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 ua vaaia le mea lea. Tusa o ia lea ua pule le, i le unit lea a le Matagaluega. Sole. Ae vaai e toe tuitino ifo le isi au vaega matutua. Ae, ua serious tonati ua fa. Ua pa le taai tolu i luga o tau auala au tama lea. Ia la e oo mai le taimi nei faafeiloai i si ou uso i, a, i po o le susuga i le alii leoleo Asiasi a, ia Maseiga Lauina. Tulou foi suafa. Ioe. Lea ua vave ai i luga le tulaga. Ia ma o sa toe sue lava si ou uso i nisi foi o mataupu ma ua siitia ai. A, a o le tulaga la i tulaga o le tatou maile e pei ona i ai, ua le o toe faia. Ia o le a le mea o le a toe fai ai? Na o le omai o le Matagaluega, aua o le mea na i ai, e aumai e le Matagaluega le pa e tuu i le fanua o le aiga, po o vaega o le taulaga, a tatou talanoa i le taulaga. Home and away, sa tutu solo ai i ina mo mea o tamai pa foi nale, e tautau ai la le tufaaga povi i totonu. Ioe. E avatu e le Matagaluega le tufaaga povi masima tautau ai i ina, e faalaka atu ai le meaola. A, na na alu atu lava o le maile, la e tautau mai faapea, toso, pau loa i lalo ma le faitotoa o le pa, loka loa i totonu. A, na lelei le amataga, lea sa tou maimoaina na lelei. A o le a le mea na tupu le, na ua, na ua seesee malie le mea lea? E sao lava, e le sese lava lau tala lea e masani ona fai atu. A, e i ai lava tagata e faatino, ae i ai foi tagata e maitau. Ae a o lea e maitau tagata ia o atu e faatalipasi i lalo o niu na. Faapea sole, ke fai atu e o atu leoleo ma mea o paelo povi foi ia, na le see ifo lava o le tufaaga tui le lave, ia faatautau totonu o le pa lea. Ioe, ke iloa, e le i toe maua ma se maile i totonu, ae ofo le Matagaluega, e o atu, leai se taifau i totonu, toe leai ma se fasi povi i totonu. Ioe, o le oga la o le Matagaluega i tua e siaki ia pa ia ave i tua i nuu ma alaalafaga, ae o atu ae maua mai loa i ina ma le mea lea e tupu. Ioe, e u mai tua o leoleo ua uma ona tui le tufaaga atoa i le pa lea e maua ai le taifau. Oi, ae o ake le aiga ia tatala i lalo le tatala i lalo tufaaga ave fai ai le latou meaai o le afiafi. Ioe. O ai la le taifau la, la toe maua pe afai e vaai atu le taifau e leai se meaai o tu mai totonu. A o aiga foi, se i ave foi le tufaaga povi ae tatala se seleni e tuu i totonu e faalaka ai le taifau. E o le mea lea, na o le alu o kiso o taavale a le Matagaluega i lena taimi, o i tua, o mai Apia, feoai solo i lou mea na ui. Ua le o toe i ai ma ni taifau i totonu o pa ia. Ona o le a? O lea ua o le atunuu ma lau faaga povi ia. Ave fai ai latou tausiga i latou aiga. A. Ia aua e le o ni mea foi ia faapea o, o ni mea oona foi na e aumai e faaogaga ai. Leai. Na le faatau mai lava o povi, avatu faataupe i totonu i i, alu ifo le alu ifo le taifau, ia gali, pau i lalo. Ioe. Ia. Ioe. Pei o le tulaga lena. O nai vaega na sa ma faasoa ai ma le uso ia Natu. Ioe. Ae i tua atu, ia, e leai nisi vaega a mea o, a ne i fesili foi se isi, o ai a koe ngā talanoaga, se fai koe kiki 3 itula. A, o ai koe kiki 3 itula, pe se fono a le aualii. Pe fono, pe vaga, pe talanoaga, e puna ma uma manatu. Ioe, tatou talanoa. A, ua, se ua ka le iloa se po le, se o le mea e vaai, e ala ona ou pisapisa i tusitusiga a le nusipepa lea a le Observer i Samoa nei. A, se ua fai le nusipepa lea ma faa, ma, ma, pei o le latou mea lea e fai, pei e omai e faaloto, faalotoleaga tagata. Lau tala moni ia. Ioe. Pei e omai foi lele faalotoleaga le atunuu. O le mea ou te faanoanoa ai, o lea e feola i Samoa. A o mea ia latou te faia ma tusi i latou nusipepa, sole, na o lota le ai alii i le faamagatuga alii. Ioe. Po o le a lota tapena o le Aso Sa muamua taeao e tatau ona taai le faamagatuga, ua sili ai le au nei o toe ai le faamagatuga. Tuai agasala lota loto i ia tuaiga. A o se isi, a o se isi. O ia na tu faalavelave se i uma le polokalame ona e vili mai laia lea. Ioe. A o se isi foi, a o se isi. Se i fautua ifo. O le a la le tou fia faitau, aua e, o tilotilo, toatele ia le atunuu la ua, la ua comment agai i ai. O i foi, a, e momoli lava lau ia faafetai i le atunuu, o nisi, e le, e le mulimuli i a tatou polokalame ia. A, ae ta te iloa i luga i latou comments ia e fai i tusitusiga ia a le Observer tau faaleaga, e latou te lagolago i le Malo. Tusa la ou te le mulimuli i tatou polokalame, ma le tautai ae, polokalame a Manatu Lelei, ia polokalame a Savea, polokalame a Sikamo ET, a, ia, o ai uma le o tatou aufai polokalame e lagolago i le Malo. E le mulimuli ai tagata ia ou te vaai e comments i luga i. Ia ma nisi o tatou uo ma paaga. Ioe. Ae ua tailoa i le lagolago o le atunuu. Ia, le isi alii lea o JJ. Le isi lea, lea matuai ona, matuai ona sa malaga le Observer i le tele o latou tusitusiga. Ia, leai. E tele lava na ou faufautua atu i si o tatou atunuu. Aua ou te comment atu i ai. Ou fai atu, vai tatou onosai. A. Leaga o mea ua fai e tagata foi ia ua toe fenofoai lava ma aiga, le au maka i fafale. Ioe, mea na. Mea na e le na faapea. Ua le kea mo le ola, ola maasiasi foi ngale ua fiafia e, e susugu le lalolagi. Ese, e ala ou tali ai, ai a faapea ou tali ai o loka, a, ke lo, mkoe ou le fia faitau. Ae ala ou tali ai, leaga ou te le manao e fai ni tuuaiga faavalevalea faapea. A o lea matou te pupula, a o lea e pupula ai ita nei e nofo i Samoa. O au nei loa ou te nofo i Samoa. A, ia, e le o, e le o i ai se taimi e mafai ona tali mai. Ou te iloa foi o Minisita a le Kapeneta, ia po o le Afioga foi i le Tamaitai Palemia. Ai a ua fai e, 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 e Fiame ia po o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta le tala foi ngale. O le maumau le taimi e tali atu ai i ngā valea. O ai taitai o le afio mai e tali i nei ituaiga tusitusiga e pupula ma ola galuega a le faigamalo o tulai mai, ae o e faaleaga. Ae o ae taumafai e faaleaga. Lea foi ua o loke mai fai mai ua lolovaia le malae vaalele. Ah. A o ai na amata le malae vaalele? Se i tali ifo la se isi. Na toe sui uma mea faataavili ai ato pau a le malae vaalele fou lale, faatoa uma fai i le taimi o le HRPP. Ah. Ae nofo ai i ngā timuga tetele ai na i ai. Ioe. A lea na sui atoa le mea lea e faataamilo ai ato pau. Ioe. Lea na sui atoa ai le mea lena. E gata i o tatuli le vai i taimi na lolo vai ai totonu o le malae vaalele. A o lele ua omai. Ke fai atu lau tala o lo'u le fetaui e se tusitala a le auvaega ia. E laki a, a. E ave ai le ipu kukama atoa le ave, ave faoga. Ioe, ai, ai o le fia aai lea alii na faapea le faiga o lipoti. A, o ke fetaui loa i se isi o outou, tou vaavaai loa lea e ai le ipu kukama atoa le tagata. Ioe. O le uiga o lau tala, ua pei foi lele, ua pei latou o, o tagata foi na e, e le o feola i Samoa. Ioe. A ou vaai nei, ia, e faatulou i le, i le vasega o tusitala e le aofia uma i se faamatalaga. Lea ua outou silafia i tagata tonu e masani ona ou talanoa ai. Leaga e toatele nai au uo tusitala sinia. Ioe, ta te fia faalogologo ae lipoti mai e tama ia se mea. Ta te faalogo atu e momoli mai a tuu sao ai i totonu i lota fatu. Ioe. Ma o le au sinia ia e tusitala tai pei o tusitala i isi atunuu. E, e fai lava latou talanoaga foi na e le ai a latou o latou atunuu. Pei foi la le au sinia i Samoa. Le mafai ona faia se faamatalaga e aveese ai le pele o Samoa i o latou loto. A o le au ninii ia e tusi mai luga o le Observer. A, ma le mea mataifafale lele e tutu mai ai i tua. Fai atu le matautia. A. Mea leaga mo le tagata foi lea ua le ila i upu. Ai a uma ona faifai e tau tau fofo atu le faa le faavalevalea lele na fai mai i le 10%. Matila mai le toe nofo i lona tausoga keke. Mataifafale lea po gaua tao. Ae sau e faaleaga mai galuega a le Malo. Sau e ave le tulaga o le ita i loto o tagata. Le a la se tou fia faitau ifo i ai? Faafetai ai i le atunuu. Ua oo lava le atunuu i le tulaga foi lea o le ita. Ta te vaai atu lava i comment a le atunuu, matua feita. Ioe. Tuai feita. Lea foi ua o fesiligia le faiga o le fale o le Minisita o Galuega. Le afioga ia Olo Afoa. Lea ua o fesiligia. Sole ua le iloga se mea. Ioe. Ua le iloga se mea. Ioe. Le a le mea na le o ai e fesili i le konekarate a Transwork lea na faia le galuega lea lea na maua taitai lava e le faigamalo i le taimi faatoa o atu ai i totonu le faigamalo fou. Na o le suiga mo mea o, na o le suiga mo mea o, o screen wire. Sui le screen wire, sui ma le wire malo lea i tua. Ae sau le pili o le fale atoa. Le a le mea, le a le mea tou te le fai ma tou tagofi e lau mai luga le mea na? Ioe. A o le kamupani a ai? Kamupani a lea sa avea ma Minisita o Galuega, le Minisita o Faatoaga i le Paeaiga talu ai. Ioe. Lea na maua ai ma le conflict of interest le i totonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lena taimi. Lea ua faala pau. Conflict of interest i lena taimi. Faala pau. Fai atu tauofoga, na ona faataga fai lava o tauofoga, ae ave i le, ae ave i le konekarate a le aiga o lona toalua. O ai le aiga o lona toalua? O le Minisita lea sa Minisita, o le tamaloa lea sa Minisita i le Paeaiga talu ai i le Matagaluega lea e i ai Laaulialemalietoa. Lea foi na fia, fia kama ia Laaulialemalietoa, ae le i taitai ana kama. Fia kama ia Laaulialemalietoa ma ana lafoga na fai i si tama o Laauli i totonu o le Palemene, ae le i taitai i lena taimi na avea ma kama. Ioe, la e anti. Le uiga o lau tala, e leai, e ala ona ou tago o avatu i luga mea nei. Ah, se i faalogologo mai pukaliga o le alii ia le observer. Ah, fia kurioso la e o e tusi le lima i galuega a le Malo. Fai foi le fale la le i tai o. Ah, ae o tusi mai luga. Ah, ae o tusi mai luga le tulaga i le fia afe lea na totogi e le Malo le faiga o le fale tali pasi. Ah, o le o lau fesili, o le matuai eleelea o le tou aumaiga o le mea lea. Foi le galuega i lalo o le uaki a le Malo. Ah, 40 ea ma ona tupu afe, 40 afe le tupe na faaalu ai. Ae tou o foi tusi, tusi i luga, ua alu le tupe, ah. A o le uiga o lau tala lea e fai atu. Le a mea ua tou le o e fai lelei ni tou feau? Ah, pe afai ua le ua tou le iloa fai le tou galuega faatusitala. So ko so le mea lea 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 fai atu ai. Ah. Pe ia ua toe tuu i lalo leaga iloa matuai matila ia le faavale valea. Ioe. Pe ia ua toe tuu i lalo leaga iloa ai mo le valea o ia ituaiga tusitala. Ioe. Fai atu le galuega o le falepasi fou la i Savalalo. Ae o tusi mai luga. Ae o tusi mai luga i se tulaga e le e foi nei e faaita ai tagata. Ioe. Ia lea. Lea foi ua tagofia mai luga le finagalo o le taitai o le Itu Agai. Ah, ia po o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ah, lea faapea mai, le 20 miliona o le faaopoopoga o le malae vaalele la i o le mea lea na, le a foi nei le regional terminal la i o i Faleolo. Ah, fai mai sa sili ai ona faaalu le tupe lena i le falemai. Ah, ma tulaga i vailaau ma mea pena. O le fesili, o le a le tou feau? O tou avea outou ma Malo? Leai ma se feau. Ioe. E le Malo na tofia e le Atua. La e faagalue e le Atua. Ia, fai fai tou falemai ua mama. A fai fai tou falemai ua na o le tutulu solo. E le se falemai na fai e le faigamalo lea. Tapena atu e le Minisita o le Soifua Maloloina ia Valasi ma lana CEO le pa e sio atoa ai le falemai, ae o foi fai tala. Ae fia tausaga tou saofai ai, pala le pa. E fai foi le palota 2021, matuai pala elea le pa. O le pa o le falemai tuai, na aumai sio ai i le, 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 i, i le fale o le Matagaluega. Fai atu lau tala leaga o au lea e nofo i Samoa. Ioe. Fai laka ita tala leaga o au lea e nofo i Samoa. La faafefea na tou tulioso mai la tou te o tou te suesue masei le faigamalo e le i atoa sana paeaiga. Ae le o e fesili i le faigamalo la le tou te fai mai ua 40 tausaga. Ia, le a le mea, le a le aoga o le tele o le fuainumera? Le a le aoga o le tele o le fuainumera ae le i mafai na ausia ni lelei o ni galuega? Ia le falemai lale, pei lava lea ta te oso i totonu o lota paopao foi lele le tutulu la e tutulu ai ma le mama la e mama ai. Lea a na le omai le faigamalo fou, e te le toe maua atu ni pepa a le Observer i totonu o fale uila, tulou. Fale le taua. A na le omai le faigamalo fou, e te le alu atu i fale le taua, e le observer mai uma potu, 1, 2, 3, 4, 5 potu. O lota manatu lava o la e lolomi mai ai pepa a le observer. Ona o le a? Ua o atu le faigamalo fou, faatotoga le falemai i ona tulaga uma. Ioe, e oo e oo ua oo i lola pepa, kai faapea le lapopoa pei o le ipu lea, lale ua tofu taitolu lola pepa i totonu o le, o le potu e tasi. Ioe, lea ou te faamanatu atu i le nusipepa lea. Le mea na i ai, le mea na i ai le atunuu. Pepese mai le 40 tausaga, a o lea e lolomi mai le latou nusipepa i totonu i i potu o, o fale ia, fale ui. A, fale le taua. O la faafefea la ona tou omai e faatusatusa mai le tou 40 tausaga na lolomi mai ai tou pepa i totonu o potu o fale ia, fale le taua, agai i le faigamalo e le i uma se paeaiga, a ua tino mai galuega lelei. A tou toe o atu i le falemai i le taimi lenei, ua matuai tele le suiga. Fou le pa. E le i se pa muamua. Ioe. Na o le pa pala lea na i ai, lea na sio ai o le itu lea e i ai le ia ofisa o le Matagaluega. Na molimau mai le Matagaluega i lau tala lea e fai. Avatu le pa pala o le falemai tuai ai i aso ia, avatu sio ai fale o le ofisa o le Matagaluega. Fou fale ae sio le pa pala lena. Faafefea le malae vaalele la lea na tiai ai le fia miliona i o i Tiavea? Faafefea le uafu lea i Tiavea? Fia miliona na e tiai na. Ea. Ua i ai se tupe ua tiai e le Malo lea i se atinae? O le D tele la lena. O le big fat D la lena. A. Tiai e le HRPP le fia miliona i Tiavea le, le, i le, i le malae vaalele na sa sali ai i ina. Afaina ia, ia maumaga ma faatoaga a nai aiga sa galulue, sa tua i gaifanua na. Laku lava le pulega saua a le HRPP. Fai mai o mea ia o mea a le Malo, o lea o le a sua ai le malae vaalele. Ioe. A o lea ua fai e le faigamalo fou ua tulai mai le faaopoopoga o le malae vaalele. La lea ai tele le malae vaalele i Faleolo. Ia. O taimi uma la o kali ni tatou vaalele. O taimi uma o maua ni tatou vaalele. Leai. Leai. Ia, o sua ngā malae vaalele pe afai e le mafai ona run le vaalele. Matuai gau lava le Samoa Airways, le Polynesia. Ioe. Aua tou te tusilima i le faigamalo ua omai nei. Ma soia tou te le mafaufau. Outou ia nusipepa lea ma le au a ma le au faamakakasi atu mai tuai. A mea se i tui atu e se isi outou lea tou te faamakakasi mai matou polokalame. Ae lelei foi lea tou te omai tou te faalogologo ai i mea lea matou te laga atua e tou te o e faaaoga ai tou mafaufau. Fia tausaga o tu mai le faigamalo talu ai. Le a le mea na i ai i faleaoga? Ato laufau, ato fuafua, ato maa. Faaaoga i totonu o toilets. Le a le taimi nei? A. Tatala atu le faitotoa o le, a, ae solo mai fafo pepa. Ioe. Ua ave i ai le faamuamua a le Malo. Leaga o le isi lea aga, aga moemitiga lea i ai, ia soifua maloloina tagata. Ia, e tau solomua mai loa i le soifua maloloina i Motootua i le faigamalo talu ai. Tatala atu le faitotoa ae faalo mai ia ita. Ioe. Ta te savali atu ae fai mai le tagata lea na saofai i luma. Vaivai pe malo. Ioe. A ka alu atu ta te laitiiti fai mai vaivai pe malo. A, ia ua la e vaai mai o ka la ta te laitiiti. Ae alu atu le tagata matua. Ioe, laka pe mamao. Ua faapea lona uiga o lea na tufa ai ma le pia fou lea o le laka i o. Se, ua ala ona tatou toe oo i nei mea. Se ese lota ita i mea o tagata e omai e fai faatusatusaga, ae le o i ai se malosiaga e support ai le latou mea lea e fai. A na i ai ni mea malolosi e support ai, a, ana faapea mai faapea mai i le taimi nei, o lea e lolomi le matou pepa o le Observer i o i fale taele uma i le falemai. Fanua ua ou fai atu, oi talofa e, ua leaga tele le faigamalo lea i ai. Ae leai se mea faapena o tupu. Ioe. E te le o toe alu atu ae fesili mai, vaivai pe malo? Ioe. Na fua la i ai o lau lisiti e aumai. Ioe. Taimi nei, e le o toe faalisikia le mea. Ioe. Mo tatou vaai i le mea lea ua i ai i le soifua maloloina ma ona faletaele, ma le tele o faletaele uma a le Malo i le taulaga. Aua o fale uma na la e i lalo o le vaavaaiga a le Malo. A, e le alo lau tala lea e fai atu, te ua faapea ua vaavaai e le, aua ne i tatou o i le itu sese faapea ua vaai e le Malo. A, o fea la le faataitaiga? E amata i totonu o fale lea e i lalo o le vaaiga a le Malo. A, ua uma le taimi foi lea e te alu atu, a, e te alu atu e tutu foi lea e te fakagaulaula lau sikareti a o la e te tutu po e vaai se maa e lavea i lou vae e te alu ma oe i totonu o fale le tau. A o le taimi lenei, na e alu atu o manifi au taga e leai ni mea o i ai ae te sau ua pupuka mai ona o le a? Lea ua e alu ma lola ai ma pepa a le tou aiga i pepa o le Ioe. Ua ese na e alu atu e te atiafi. A ua leva foi e alu atu toe fai ma lau aiga masi. Ioe. O le uiga o lau tala lea e fai atu, ou te le iloa i nei tagata po o le a le sala a le Malo i ai. Ah. Ua le mea lea, lea ua fai atu sao ai lau tala, e, ua, e matuai pei o le susulu o le la i le aoauli. Ah, le mukinkingi o le la i le aoauli. Lota iloa atu o le tagata lea e tutu mai tua i i. Ah. O aga ia e fai e tagata mo mea o tagata mataifale. E le iloa ma, e le iloa mai e tautala, ah, e faalelei se mea. Na le omai e faaleaga. Ia lenei taimi i fale, i fale, i faleaoga ma aoga uma a le Malo. Ua matuai lelei tapena e Komiti o Aoga. Leaga o le mau lea lea ua avatu. Ioe. O le mau lea lea ua momoli atu e le Malo e tauala atu i Komiti Aoga. Ah. Ia ola soifua maloloina. Lau pepa e faaaoga. Ua le o toe i ai lea mea o le o le tatala atu o le o le faitotoa ae solo faapea a oe o se loli maa la e saaki mai totonu ae solo mai le uta maa i fafo. Ioe. Ua le toe i ai lea mea o lou alu atu e te ua e fia alu e faaaoga le, le fale ui i le taulaga. Ae te alu atu ae fai mai, e a, vaivai pe mapu'e. Ioe. E mauga pe sami. A, lona uiga a mauga, ia gau tatou iloa mea e mauga. A, a sami lona uiga o mea vaivai. Vaai. A faalogologo mai vaega lea. Faamolemole ia. O Iesu i se mea tou te talanoa ai. Aia a tou o tou te lagolago mai le Malo, fono ua leva lava fai atu Fiame. Seiloga e omai le Observer faatoa fai tatou, tatou, se tatou press conference. Seiloga e omai, a o le mea lea e i ai, ua le o taitai lava ona toe kea le Malo pe tou te i ai pe a. Ia na o outou tusitala. Ia o ai foi o toe fia faitau i tou newspaper. Kapau lava le mea lea ua ou iloa ua faatau e aiga le newspaper, o tau o le umu. Ia o nei foi le aso o la ua saosao ai le alu a le pepa. Ona e fai suavai taeao. O le alu a le pepa ia i taua o se solo ai kioaka. Ioe. O pepa e, fa, e a foi nei e, e afifi ai atu faatau le auala. Se vaai ai. A o le mea pito sili ona faafetai, ua le toe lomia mai tou pepa i totonu o faletaele. Lea la e fai mai le tala a le Taitai o le Itu Agai i luga o le Observer. Sa tatau ona ave le 25 lea miliona i le faiga o le faaopoopoga o le malae vaalele i Faleolo. Sa tatau ona ave i le e faaleleia ai auaunaga a le soifua maloloina. E, la ua lelei, la ua lelei. Se soia ia, soia ia. Ki gā e tilotilo ki o o le mea lea ua vevesi umi ai le mea o oe. Le toeaina lea. Ioe. Ma e i ai foi tagata e faapea mai nei te au, aua e tokolaitiiti e le i ai sou sao i le sese lena tala. A, aua ne i tou faasesea le mea. Ioe. Ia la soona fai i fea le le mafaufau. Ia se malo atu i le epa. Se atunuu e pule mai e, e le itumalo Tuilaepa. Leai. O le fesooaga ngā lafoga e. E ala ona ou tautala ma lagolago mai le tou 40 tausaga lea na i ai, leai ma se mea aoga lou aiga na maua ai. Ioe, na, leai ma se mea. Leai ma se mea. Faafetai lele ua alu i luga le matou faleaoga i Lepea. Faafetai i lenei faigamalo. Ua mafai ona galulue faatasi ma le komiti a le matou aoga i Lepea. Lea ua alu i luga le faleaoga tulaga lua. Lea ua pao le samala e pei ona talanoa ai Valasi. Lea ua sasa le samala. Ioe. A o le a le mea sa i ai le faigamalo talu ai? Na fai lava na o latou e fiafia i ai le taitai. Ioe. Le toeaina. Aga malolo faatamalii faapenei o amanaia e le atunuu. Fonua ta te pasi atu lava faapea, oi, e le fale lele na fai e vaitaimi o si toeaina o Tuilaepa. Lota pasi atu lava fai atu, oi, vai le fale le taua lea na fai i vaitaimi o le HRPP. Ioe. Lota kami ifo ai pea faapea, oi, vai le alavai lele e manatua ai lava ia, ia le faigamalo talu ai. Ae a le taimi nei? Fai mai foi e amata mai maua ia manuia o le atunuu. A, a o lea e, e amata mai alii taitai alii le le mafaufau i le atunuu. E taitai lea o le Itu Agai. E leai, e leai ma se isi e taofia fua lau talanoa, e sao lava lau talanoa. A i ai la le tagata e ita i lau talanoa, ona e sau laia lea ta talanoa faalelei lava. A, ia ma avatu sau ula lea e mitimiti, ia, ia ula talatala ia tautau lou ua, avatu e mitimiti. A, pei lava e sese le mea na te mitimiti ai. Aua. Afai lava tou faapea mai e alofa Tuilaepa e sao, lea ua fai atu e sao. Na alofa atu Tuilaepa ia te outou o tagata e fiafia i Tuilaepa. Pea foi la na matou o matou e lagolago le faigamalo lenei. A lele e le i, e le i uma le paeaiga a lea ua taatia au. A, au ma sigi faalima. Ioe. Lele ai le i faaaoga le sua kiliga aumai lele ai i lalo o le moega. Ona o le a? O leaga lea se i faaaoga au ia sua kipi galue ai au tupe. Se i pala foi ia faatoa aumai lea o le sua kipi na aumai e le faigamalo. Le paeaiga talu ai po o le faigamalo lea ua uma atu, na o tatagi lava ita i ota lima e faatau lata sapelu, e faatau lata oso, faatau lata kolopa, faatau ata meafaigaluega aua le atinae o lota aiga. A ta le gafatia le tau, po o le a lota matamuli i fea ta te savali i le aiga tuaoi, faamolemole, se i aumai lava le tou oso se i se i toto ai lata tiapula lea. Ae ta te sau foi e faaaoga, sole, e pe ailoga ou te pei o lau fai maumaga i aso ia lea e molimau le aiga o si ou toalua na matuai mimita le tama o lau teine i le tasi le talo ae maua ai tautalo e fa. Ioe, le matautia o le ituaiga oso na ia. Na foi le toto ae toe ave le oso a le aiga. A, tasi le talo, fa tautalo. A, ae le i atoa se 10 minute e toto ai se afa eka po o se 2 eka. A o lenei taimi, ie, ka te lago atu i le isi pito, o la foi e lago mai le oso i le isi pito. O ai e pule mai? A, kai kai a lale. A, ka ke faamaʻimaʻi atu ia ka vaai atu a lale e usi mai le moe a laka fagavao lale a kaukau ma moe mai. Le uiga o lau tala foi lele, ua tofu uma aiga ma meafaigaluega. Ioe. E paka mai laka taxi ia ka vaai atu ua valaau le lou matua i lana fanau. O atu e ave ifo wheelbarrow ngana nga mai le fono faavae ifo faapaka i luma i ole. A leai foi ni taavale ae paka mai e wheelbarrow. Auoi! E, aia o le mea tonu lea o le manuia i galuega a le faigamalo, ae fai mai ae ama ama ama. Ioe. Aia o le mea tonu. La lea ua matuai aulelei Faleolo i le faaopoopoga fou la ua fai. A lenei ae fai mai lenei toeaiina sa tatau ona aumai. Ia la fai fai le tou falemai a Tutulu. A. La fai fai le tou falemai ua Tutulu ua mama solo mai. Faafetai lava ia Valasi po o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lua pito fanua toga maga selesele. Ioe. Faafetai Malii i le finau. La ua vaai ua amata ona faaalu galuega aua manatua foi lana saunoa Valasi, e toe o mai lava le konekarate na faua le falemai, e o mai e toe fai le latou mea la le a. E le mai tuai na i ai. Ua tatou vaai atu e tuai, ae le i oo i se tulaga faapea tutulu. Ia le 8 lava ia ma le ma le 9 na i ai i aso ia, le 7 ma le 8. A, aua o le 8 lea ou te manatua na taoto ai ia le uso matua o si ou tama na fai ma ona tama, na tausia si ou tama. A, la ou te laitiiti, la ou te pamper. A, la ou te tamoe solo i le toeaina na o le o le roof right, a, le ituaiga pamper na na i ai i aso ia, e leai ma se isi o outou e iloa aua e fou mai nei ituaiga lea e sau i le taimi. Ioe. Ia le valu anga taoto si a matou toeaina, ae aua e u le tua o le valu agai i o i fale le taua se i tulou. Sole, te fai atu, e mulimuli nei o ka faalogo i taua ia aua ta te le i maua le taua muamua ma le taua lona lua o le lalolagi. A, i le pāpā o pomu. A o le taimi na ou tausimai ai na ou laitiiti, sole kua ou faalogo ia ni pomu faapea sole. Ioe, ke fai atu, a, ana ni ipuuga ia e fai ai ipu o fale ia i aso ia, ua leva na malepelepe. Ioe, sa sili ai ana tuu falemai tuai. Ioe, lea ua fau fau ia falemai o atu. Ioe, ua taliaga le failele ia, ua faasaga i luga o le a tuueseeseina ma le agaga fou. Ae vaai atu na le palasi mai o le faalo. Ioe, tutulu solo mai. Le uiga o lau tala foi lea, matuai, e o atu le faigamalo fou, matuai leaga faia. Tuai leaga faia. Leai Matalena Pauga, e le i taitai na maua le tama na o Busteio. Ah, o le roof rider lea na ou alu ai i le taimi na, ke fai atu e ono aso e le suia. Ioe. O lea, observer, o e toe fai le tou toeaina, ah, fai e ogasai ia. Ma ailoga se finagalo lea o le toeaina manao e tuu i luga o le pepa. A laga outou tou te o e sue. Ioe, tou te o e sue se mea e faaleaga ai le faigamalo fou. Le a la le tou mea o maua ai? Gale, gale inosia outou i tou nusipepa. Faafetai i nai alaleo, faafetai i nai tusitala matutua. Ioe, le tau faailo outou suafa, faafetai i le tou auaunaga. Aua e i ai foi le isi ituaiga tusitala matua lea ou te faalogo atu e masina pe fia faai'i lona leo ia Tuilaepa. Ai, le faiga o le fesili. Ah, tiga, i ngā ku oe. Eh, ah, lea ua selesele ai le au koga. Ua le iloa se tali le ituaiga fesili. O ke loa aga malosi lava le tu'i a Tuilaepa e tui foi i luga tu'i le gutu o le ituaiga tusitala. A o le, ua te i lava lea ua alu fai lona leo pei o le leo o Tuilaepa. Ioe, fai mai, a lea ua maua mai le tala lea, a. Ke fai atu ana ou nofo i au tafa o le ituaiga tusitala lea, ke loga ua leva ana sapo mai totonu o le ipu kukama. Sole, o ke fai atu o ka aka ma le matautia. Ioe, ua masani atu Tuilaepa ia leaga ia sa, leaga ia saasaa, leaga ia is pe a tanoa. Ah, e pei, ah, ia le foi ua alu atu manaia fai mai, ah, le, sole, ke fai atu solo le mouth guard atoa i le gutu sole. Ioe. Ia, e le i ai lava se isi ua filifilia e le lakapi Samoa e fai ma faiaoga ulu o le tatou taitoafitu e sui tulaga i si tamalii foi Iloga lona sao e le tau faamatalaina. Susuga ia Pala, Fata, Muliaga, Brian Lima. Muliaga tele Fata Brian Lima. Yeah. Atonu ua tau iloa e le atunuu le tulaga lea e i ai. Ke iloa lau tala sao, a le suia tagata nei i le mea lea, a le suia tagata ia e saofafai i le mea lea, soli, e le toe foi le tatou lakapi i se mea lelei. Ma atonu foi ua silafia e nai tamalii o le atunuu e i ai le tomai e avea, e mafai ona latou tauaveina tatou au, pe avea latou ma faiaoga. O le maumauga o le taimi. Ou te iloa le mea lena lea ua i ai. Ua i ai lo latou finagalo, o le maumauga o le taimi. O le na o le o atu lava maua le avanoa, a o lea e faalogo mai, e le o fiafia le atunuu. Ae sao. O le a soona saofafai? Ta te le i vaai ai o laitiiti o lakapi. Ioe. Ae se i o ta vaai atu foi o tutu mai fafo o le malae, a mea o la e water boy, pe water girl, ia pe water tank, po o le a le tauga e tau ai i lena taimi. A o le saofafai lea e saofafai mai ai, sole, se ua le manao e motu le tamaoaiga lea e maua atu i i. Ua pei o le latou mea. Ae o si au tuualalo faaleo mo le tatou faigamalo. Ah, ou te iloa ua silafia e Taitai, le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le finagalo o le atunuu. Se o le atunuu lenei o le taalmea lakapi ia tatou. Ae pei ua aveese le lagolago a le atunuu mai ona o tagata ia e saofafai ai. Ua tatau ona aveese. Ua tatau ona aveese. A faapea mai leaga o le, o le tofiga a le IRP, e, fai le IRP e le pule mai latou i Samoa. Fai le IRP e le pule mai Samoa. E pule tagata Samoa. A na faatu se toeogi lakapi fou. Faaalu i le igoa Samoa. Aveese lena teuila. Toe tuu i ai le loto o le atunuu e pei ona i ai. Le tatou talita, se fiolae. Ia, ou talanoa le talita lea ou te manatua taimi o tataalo. Ioe. I o ka ita e, e feei mai i ai le au tapuai, le ai mulimuli o le taaloga. Ioe. Afai la e tolu ai o le sala lea la tatitia. E lelea le polo, ua lave laka kiki le polo, la e moʻini le atunuu, ua pupula aga ua ili le fai. Ioe, ae pupula i foga. La e taatia le i le mea na kikia ai. A la e upe mai le fagaau i luga o le tou. La e ova. Ia o fea i ai le fagaau ai i totonu o le polo? Le masau o le kiki. Ka fefe ae maua ai ituaiga tusikala ia. Ioe. Se vaai le masau, ilo ka gaugau. Ah. Ioe. Hagi ua mai ni ka ka fili saunoa. Ka fili saunoa i le au a le atunuu. Toatele o le atunuu e alaala ma papaaao i atunuu mamao. Po o le a le lelei o le o la o au a ngā atunuu e i ai, se le tatou te molimauina. Ah, e o age lava e o pogi le tagavai o le Malo Samoa e sii i luga ma tapuaia pe a malaga atu au a le atunuu. Ae a le taimi nei? Sole. Ia taaloga ia na fai i le paka au faava-o-Malo ia fai i le paka. A ia o tagata le iloa lakapi ia na ala ai na o na o e matamata ai. Ma mea o faiga uoa tama ma kene foi fai mai e maea ae ta fetau i gātai i le lakapi. Ioe. Ma isi toeaiina foi ia ua tiai latou lo'o matutua i tua ae omai e fetaui ma latou faaalu tupe i le tau. Ioe. Se ua tatau ona sui lau tuualalo. Ia. Pe ta te faatauvaa ia e au, ia au lava soka leo. Le afioga foi i le Tamaitai Palemia, Taitai o si o tatou Malo. Ia, se i tagatagai ifo i ai. Ioe, le atunuu ma lana au. Aveese uma ia tagata. Aveese uma nei tagata. O tagata nei ua matuai leaga ai. Ioe. O tagata nei ua matuai leaga ai le au. Taataamala ai tulaga i tapenaga a alo ma fanau o le atunuu. Ou te le o fai atu a mea o ou fia faiaoga. Ioe. Leaga ua tele na sui Tulafono. Ua tele na sui Tulafono. Ioe. Tulafono muamua na ala ai ona ou le toe fia alu i le malae, o le mea lea o le mafutaga. Ioe. Leaga o le Tulafono lea ua i ai, e sa, e te taalo loa ua play le taaloga e le mafai ona toe aumai i fafo lau mafutaga. Ioe. A o aso ia, a e tamoe tamoe e faalogo la e mole, togi mai fafo le mafutaga taatia i luga o le malae, a la e te tamoe faaau le tamoega o le polo. Se i toe foi mai piki toe tuu i totonu. Ioe. Se ua tatau ona tatou, le atunuu, taitai o le Malo, Minisita, e fitoitonu i ai ia tulaga i taaloga, e faaataata lafoga si a tatou amio, ua matuai inoino le atunuu i tagata nei e saofafai i i. Ioe. O tagata nei e saofafai i i ua matuai inoino ai le atunuu, ma ua leai ai ma se lagolago. Ia lea e tusi mai nai toeaiina ma nai loomatutua. Ua foi le iloa e toeaiina ma loomatutua le le louaaga na o le polo na. E pupula ane la e tautau le fagaau o le polo i luga o le pou. Ua ova le fagaau a o lea e taatia le pau polo i i. Ioe. Le mafai ona galo. A o le tulaga lena. Tatou te totoe i le afiafi lenei, a ua tatau ona fai se suiga. Matuai leaga nai fanau o lo o tausigiō ia avea i la alo nei a le atunuu. Talofa e nai tamalii, talofa ia Brian. Lea tamalii sole po o le a ka te faalogo loa ia Brian ma ua i luga o le malae i ia aso, ka te faalogo atu pei e fa fatu la ka te ola ai. Ah, ia ae o lea ua matuai. Talofa e si uso. A kou le toe foi o kou lakapi Samoa e aumai Brian. Ia. Pau lava o le faiaoga e la e fiafia i ai tupulaga. Ioe. E le gata e kiliva koleniga i le gagana Samoa. I o foi aumai ni faiaoga mai fafo, na sau lava lea o lena faiaoga. Leai ou te le faapea ua fai atu a mea ua ou tuua i lalo nai alo ma fanau a le atunuu. Vaai, avatu tatou faiaoga Samoa e malamalama ai tamaiti Samoa ia e taaalo. Ioe, mea na e mea na e alai na favor ia ia tama taaalo ia Brian Nima. Ona e faa-Samoa. Ioe, e faa-Samoa. A o le mea lea o le alu alu foi e aumai le faiaoga palagi, ia na sau lava lea o le palagi ganuganu a o lenei ai gegefu nai, nai tamalii po o nai alo ma fanau a le atunuu. E le faapea ua fai atu, ia faapea se tatou agaga. E ta te faanoanoa ai. O le aumai o ngā faiaoga mai fafo. Oka, lea foi ou te i ai. Ioe, lea i ai manatu lelei. Lea foi e i ai lupe matasila. Ioe, ia leaga la o lupe matasila o le liki. Ioe, o le liki lupe matasila e le iugi. Ah. Ioe, ioe, lea fai lau tala. Ko ni faiaoga palalagi. Ko e sui atu ai ma se kula faaaoga tatou ia nai tamalii o lo o i Samoa nei, e o ifo e, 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 e faakamoe le tatou au. Ioe. Mea na sa matuai paʻū maualalo ai le faiaoga a le au a Niu Sila lea na sau i nei, coach atu le au a Samoa, ona o lou lea talitonuga, o le gagana. La ua sau le toeaina palagi ia ganuganu mai magagau faaseganui foi na e fia kama, lea mea toeaina auleaga. Ah. A o lenei lava e tutū nai tamaiti Samoa ma, ma sioa i ai. Ah. Tuu atu i ai ma lima o le palagi e leai lava. Alu i luga, alu i autafa. Ioe. Pei lava la e taimi pese mai. Le uiga o lau tala lea e fai atu. Le toatele alo ma fanau a le atunuu. Sa taaalo. Le i ai lolo lui lele. Wale mai. Ioe. Ia le sao, lea ua faasao mai au manatu lelei, lea ua siaki atu i luga o le, o le computer, lea ua fiki mai. O Mr. Mori e le lelei lakapi o le soka. Ah, ae le i ku la i totonu o le malae. O ia ia ngai fafo o le malae, ia, o ke le fia fesiligia fua po o a mea na fai fafo o le malae. Ioe, a o Mori lava ia o le soka. Ah, ia pe kūkū totonu o le malae soka pe saofai mai luga o le mea e makamaka mai ai le soka. a o la e i totonu o le faalapotopotoga o le soka. Ioe, taimi nei e le i maua se e suia ia le afioga foi ia po o le susuga ia Muliagatele Brian Lima, ia po ka Fata. Ioe. Ia. Tatou toe foi mai talanoaga i le vaa lea. Ah. Sasa, ah. Ai ua lipoti mai le, o le lipoti la lea a le Observer, i lou talitonuga, ua tatau ona fai ni moliaga o tagata po o le au fagogota a nuu ma alaalafaga. Ua tatau ona o ifo la i le Tulafono e o e fesili i le Observer, o ai le au fagogota ia na tou ma outou o fai mai ua liki mai le suauu i le vaa? A, ae manatua lelei ua faasa. Lea na avatu faalauaitele i luga i luga o, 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 i, i, mai finagalo o le Malo. Aua ne i toe solia le nofoaga lea o lo o faagasolo i ai galuega a i latou popoto ma tomai faapitoa. A o lea fai mai le Observer, ua uma ona maulu i ai le au, a, le au fagogota a nuu ia o lo o, o lo o i ai i le, i le nofoaga lea. Ma iloa ai o la e liki mai le suauu. Se o lipoti uma mo le tau faaleaga. A faafofoga mai la le Matagaluega sa avea le po o pea le Matagaluega a le a le afioga ia Cedric Schuster, Toesulusulu, ne i te i ua sese au. Matagaluega a le Siosiomaga, a, po o le Matagaluega o Faigafaiva, lea sa aumaia faalauaitele le faasilasilaga e taofi ma ua tapu na toe maulu nisi i pe fagogota nisi i i le ogasami lea. A o lea ua tusi mai Opsasa i luga, a, fai mai ua maua mai se lipoti i le au fagogota sa sa o soli le sa lea. Vaavaai le upu. Lea na o soli le sa. Soli le vavao lea. Ua tatau ona molia le au fagogota lea a nuu ia. Lau le taua suafa aua e le iloa po o fea nuu e omai ai. Ae fesili la le Observer, ua tatau ona fai ni moliaga. Ioe. Leaga o lea ua soli le tapu. Lea la ua o atu i lalo maulu, ae fai mai o la ua sau, ua liki mai fafo le suauu. Sole se i vaeage lava le afiafi. Le iloa po o nai ea ia na totoe i totonu mo le alaea foi lele o fale taua o le vaa, lea ua liki mai i luga. A o lea e fai mai o le suauu. Ese le tau faaleaga. A o le a se tatou vaai i le galulue a Niu Sila lea e galulue ai? Galulue punouai ina ia sefe mai gataifale o Samoa. Tatou alu i le au Samoa. Leaga e le faapea a pa le suauu i tua ona lavea ai lea ona o Safata ma le nuu la e i ai le vaa. Leai. E aafia uma ai tatou. Le galuega a Niu Sila lea e fai, lea e taumafai e aveese mai le vaa e aunoa lava ma se suauu e sau i fafo. A o lea ua mai lona uiga ua o le Observer tuli ai le aufaifaiva e o e vaai. Lona uiga e le talitonu i report e aumai e nai palalagi ia o lo o galulue i i. Ioe. Vaai afioaga ia i nuu faatonu. A tou toe vaaia le taavale a le Observer i ina, ia tuu atu ai loa ma le latou taavale i lalo o le le mea goto le vaa. Ioe. Se o tagata nei ua matuai faaleaga i atinae ma taumafaiga. Lea foi, vaai. Loa i Niu Sila le faaletonu o le, e faaletonu gataifale o Samoa i le vaa lea a latou. Le a le mea lea ua i ai? A, lele, lele lava e maulu. Lele lava e maulu. A lenei e mafai faaleaga le auaunaga. A o makaga lea o le oa mai le fono a le itumalo. E silafia uma lea na faasa. Si ou tina ia Ula, Heather Liuaki i lou faatasi mai. Faafetai e te o le tina. Ioe. O le mea lea ua le uma le mai valea o lau pato o le sikogi sole ma le ma le panikeke. Ia alofa tele atu mo le tina. Kakanga ave faasala le nuu. Ave faasala. A maulu maulu nei la, ae sao, o la e liki i fafo le suauu o le vaa, ma mai ai, ma maliliu ai. Na faapea la lea, ua tou vaai la i ai i le vaa, le mea lea na fai atu ai. Ua tou vaai la i ai lea ua feoti tagata o le itumalo lenei ona o le vaa lea. Mea lea e tatau ona tutu ai matai ia i luga ma savavali. Matai ia na leo tetele, o e savavali ai i o. Vaai i latou ia ua fai mai lau sema, lea na o maulu i o le mea lea ma vaai le vaa. Ua a tupu mai pefea? Na tou sa'i la ia ma tuai? Leai. A na ua uma ona avatu e le Malo le kapu. Na ua uma ona avatu e le Malo le kapu. Aua ne i toe fagotaina le vaega atoa lea, le fia maila faatafafa lea, seia maea galuega o lo o faia. A na malumalu atu nei la ae pa mai le faletaele o le vaa. Ae ua la e sau e vela mea o la i totonu o le vaa. O ai la e tuuaia? Na tuuai foi la ia le Malo o Niu Sila faapea ua sau i luga, ua sau i luga le substance o le faletaele o le vaa. Sole. Ua tatau afai e sao outou observer, a o lea e faafofogafoga mai matai ia na leo tetele i le mea lea, fai muamua se galuega i le aualii ia na ofu maulu i lalo. Afai o lea tatou te mananao, o au o le Safata. Afai o lea tatou te mananao e, a, afai o lea tatou te mananao i se tatou taui e maua mai i, tatou usitaia le tapu lea na fai mai ai le Malo o Samoa, tauala mai i ana Matagaluega. Se i fai galuega a i latou e i ai le poto faapitoa. Se i galulue i latou o lea e i ai le poto faapitoa. Ioe. Se i galulue latou o lea e i ai le poto faapitoa. O tagata nei, matuai o ka le malamalama i le misioga lea e fai. O le faakerisiano latou te le o talaia le finagalo o le Atua. Tuu mai i pulega Malo latou te le o lagolagoina le faigamalo. Ioe. A o fea le mea lea e o nei tagata e lagolago? Vaai outou nei, te ua outou nei e faia le mea lenei. Vaai outou nei, te ua outou pei o le Peresetene, e la le tau atua le Malo. Na o le isi Peresetene o le isi atunuu na ma lona faletua e o a, e o atu la manatua outou falesa e i ai lava ia ata o le Alii Faaola. A, lea la e safia e le o lea laku ia, o lea e tele na o atu ia le Peresetene ma lana, ma lona tausi. Peresetene o le Malo, tai pei o koiga ia ia Kalamu, lea ia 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 foi ngo sikoiga. Le Peresetene o Amerika. Le le sikoiga le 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 alu a masulu. A, Biden. E o atu la e kofo totonu le Peresetene o le atunuu lea i totonu o le falesa. E tilotilo atu la lana lona faletua i luga o le ata o Iesu. A, o la e pipii mai o la ata e kamatau na ia, ae agavale ia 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 foi nei ia le ata o le toeaina o le Peresetene la la ia ata foi Iesu la e faatautau satauro, tulou. A, e tilotilo atu la le faletua o le Peresetene, e agavale ia le ata o le Peresetene, ae kamatau na ia. Tago loa eueu ia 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 le Peresetene. Fai mai loa ma le toeaina la ua ua amata le saunoa mai. O le a? Fai mai tatou e o. Tatou e o pei a ua iloa taua e le e le aulotu. Fai mai tilotilo le ata la le tu mai luga. A, manatua foi le taimi na faasatauro ai Iesu. O lona itu kamatau ma lona itu agavale sa i ai pagotai. O le au gaoi ma le au faomea. O lea ua fika atu e le, e le masiofo a le Peresetene. So le pei lava ua iloa e le aulotu la ua le gaoia tupe a le atunuu. Kau faaeteete le faapipii o tou ata i autafa o ata o le Alii Faaola. Aua o le mea na e maua. A, e tauau lava ona outou iloa o outou le faia le mea lea. Ioe, o le uiga lena. A, Ae ia omai tatou feola faatasi i lenei lalolagi, a ua tatou o atu a ua tatou faaletonu ai, tatou o ai pea. Ioe. Tala fiafia mo si o matou atunuu i Samoa nei, ese i tou atunuu o lo o outou alaala ma papaaao mai atunuu mamao. E lele ua toe pau le matou penisini, tiso ma le karosini maualalo mo le masina lenei o Novema. Ioe. Ioe. Masina lenei o Novema. Maximum mea fai au tala. Faatoa ou oo le se mea faapea. Ua na o le pau, pau, pau. Ae leai se sii. Se faafetai le afioga i le alii Minisita ia Lautimuia Uelese Afo Avaai mo lenei sole matuai matautia Minisita o Tupe. Ah, faafetai i le faigamalo, Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta aulelei. Ah, ua tatou vaai i le mea lea ua i ai le matou penisini. Ah, $2.80 sene i le lita. Tau o le penisini, tiso, $2.87 sene i le lita. Ioe. O le mea lea ua i ai, e, e le o toe i ai se taavale a se aiga o tu. Ke fai atu ana utu le matou uilipaelo lele e fealuai foi ma le matou uilipaelo i le auala. Ioe. Mea la lea lea ua ou fai atu ai. A tou vaai nei Samoa, leaga e i ai le mamalu o se mea ngai ou te momomo lava lou loto ma ou alofa ia te outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. E i ai nisi e faasoa mai, e le sese lava le tala na e te pisa mai i Samoa i le saoloto o mea i si o tatou atunuu. Nisi taimi e tu le taavale i le fale ae pue le train e alu ai i le galuega. Ona o le a? Utiuti le faasoa. Ioe, totogi pili ma mea faapena, ae le lava se kesi o le taavale ona o le taugata o le kesi ia outou. Le penisini o le tiso. Ia aua e leai lava ni taavale ua utu ni kalasini i lenei taimi. Ioe, ai lava na o lau moavao lele lea ua utu nei i le kalasini. Ioe, nala. Lea la e fai lau tala. Samoa la i si o tatou atunuu i Samoa nei. Afai e fa taavale a le aiga, a, o le 9 le taimi e amata uma ai, a, e o uma lava le fa lena. E leai lava faapea mai ta, a sokalifi atu lava i lau taavale e tuu atu i mataita i la ta galuega. Leai, lea ua ou faamatala atu. O au lea e nofo i Samoa. Lea ua ou faamatala atu. Ioe. O au lenei e nofo i Samoa, o le mea lena. E alu lava oe ia i lau tupe, e alu lava oe i lau taavale. Ma e leai ma se faapea atu mai e ese le aiua o lou si ou uso, ese le aiua o lou tuafafine i lana taavale ou te lifi mai ai. Leai. Ioe. Leai. Ioe. Le uiga o lau tala lea e fai atu. Afai e lima taavale a le aiga, e o uma le lima na i luga o le auala i le aso. E le manao lava le isi e alu fua le taavale a le isi. Ona o le a? Tulaga lelei o le tau o le penisini ma le tiso lea ua i ai. Ioe. Lea ua $2 ma sene. A e fua la i ai le $2 a 8 lea ua i ai le penisini i Samoa nei, ou te iloa tala Amerika. Ah, ua le $1.60 sene le, oi $2.60 sene e le tala Amerika. Ua pei lou iloa mai o tala tupe ni faletupe. Ua pe tala Amerika ma sina sene e le i lolomia ai ni mea i luga. Ioe, taugofie. Leaga e i ai le atunuu na fesootai mai, ta te alofa atu lava i ai, maumau. Matou toe fia foi atu i Samoa e o sailiga o manuia o fanau. A agalelei le Atua maua le malosi e toe foi atu i Samoa. Ua matou toe fia o atu i au faamatalaga nei e fai mai le soifuaga. Leaga e moi. Leaga e moi. Ioe. Ou te le i nofo i atunuu i fafo, a ua matuai ou malamalama uma i le soifuaga o lo o i ai outou i atunuu mamao. A le usu, ua leai se mea e tuu i le pusa aisa. A le usu, ua le iloa pe faapefea ona tausi le aiga. Ae a vili atu lenei Samoa i se tupe mo se faalavelave, e leai ma se tou tali faasaea. Tou te vaai mai o lea e totogi pili. Tou te vaai mai o lea e totogi le aitalafu ia Maria. Leai. Tou te tali fiafia. Onosai mai se i maua lou pay, a ou alu atu lea e lafo atu le mea na e. Ae le o iloa atu e matou lea i Samoa nei, oka, le mafiafia o tou pili na i ai. Lea ua tou uso e pue le pasi, ae tutu le taavale i le fale taavale ona o le leai o se tupe e utu ai. Ioe. Ta te lagona lelei. Ah, Ia, o le a le olaga i Samoa? Mea lea e leai mikamika au ia Samoa, ae ou te le iloa i le aufala ia po o le a le mea e leai ona omai soga lalafo tala fai mai ua matitiva le atunuu. Ia le matou togafai. Ka te tei, ka te oso, ke vaai toaga le maualuga apa o le matou fale, ke punga i luga uka upeupe mai ai. Ou fai atu lou tali, sole mai tagata lea tafai mai tua. Ae o atuga. Ua tutu tutu lava fai ua le lava va e fai amo au fai te au toulu i lalo. Ioe. Te au toulu i lalo. Pula, pala. Ioe. Malo le saili manuia o aiga. Talofa ia te outou o lo o aumau i atunuu mamao. Ia onosai, faamautu fanau asiasi mai loa i Samoa. Ioe, maua mai tatou eva, se tatou koko. E le toe i ai se koko e alu i tua. Na o koko e nofo i totonu. Ua taofi uma tatou koko e faatali atu ai outou. E le toe i ai se koko e alu i tua. A o le agaga e ese le loka fiafia ai. Po o le a le tele o tou pili e totogi, o tausiga o nai o outou alo ma fanau, ioe, o tulaga i taavale ma mea faapena, o fale, telefoni, vai, ae vili atu loa i nei matua i le faalavelave. Alifo si au tama e, alofa mai i saoga lea e 500. Faapea la oe e aumai a, faapea e aumai na o le 500 lea. Afai e tau atu e 500 le saoga, le tusaga, e alu ifo le atalii po o le afafine, le uso po o le tuagane po o le tuafafine, auntie, uncle, auntie, ento, a o a uma tauga, lafo mai sau ma le faasiliga. Ia ave le 500 na i le, i le, i le tatou faalavelave. Ia na ua avatu ai ma le $100 e faatau ai se meaai. I le leo fiafia ma le faamalie loto la e aumai. A o tua atu, la i ai le pili la e le i totogia. Ae ua faia mea uma ona o le alofa mai i aiga i Samoa. Ioe, faamalo tele lo outou sao. Ioe, fia tele ni tupe o ka lako e avatu ni tou ula mosooi lea ua fua mosooi. Ioe, tatou faagasolo. A, o lea faatoa afa tatou api. O ke loa, e uga le uma ni. A, e uga le uma ni le tatou api lea na ou tapena. A, lea ou te vaai atu fai mai isi ua fia momoe. Ia, ua lelei la. A. Malo le tautua. Malo le alofa ia Sa. O le mea moni lava ia tou te o atu o le sailiga o manuia o aiga. A lea e faataavalevale le tou kālā na e maua i gā. Lea e manuia atu ai ma matou. Lea e aumai nei fesoasoani i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Lea e faataavalevale e le Malo. Faafetai a le Minisita o Tupe, Lautimuia Afoa Uelese Vaai. Toe maua lea faamama-avega mo matou. Ioe. A nei lava e omai nei ave taxi fai mai sole se i pau i lalo le turn in o lea tu ua aoga. Ia la alaga le maua le turn in o le muamua faatau o le meaai a le a le gafafine e tausi. Ae le alu muamua e faatau se meaai e ave i lou toalua ma lau fanau. Ioe. Ia la faafefea, sole. A ou suea le 300 i le aso e, e le atoa se aso. Ioe, e le atoa se aso. A le mea lea ua amata ona oi mai. A, le a mea ua te le pei o isi tamaiti la e. A, ia latou oi mai la. A, a ua le lava faigaluega aumai le taavale ia totogi e mai e, e mai e tau ai le koko ma ave, ave faapau ai koko. Ae lo le lava faigaluega ae ae lo le augata e faigaluega ae omai makagaga mai. Sole, ko te le i faigaluega ni turn in tai 500 le vaiaso sole. Ae ta le ono moe le taavale i totonu. Leai leaga ua ua ou foi mai ai. A, ou te talavou, a ua ou foi mai le olaga lena. Ta le ono ave le taavale a le owner i totonu. Ae sue loka auala ta te alu ai loka aiga. Ioe. A o le turn in, $500. E $100 i le aso. Alu alu mea i le 450, e $90 i le aso. Mai le aso Gafua i le aso Faraile. Aso Toonai, o le tupe lena a ita. Ioe. A ka fia faigaluega i le Aso Sa, fai mai le owner, e avatu lana $50 i le Aso Sa. Ioe, i la aso. Ae a le taimi nei, e te alu ma le taavale. Uma ona faatietie lou toalua ma lau fanau e alu atu tuu, ae alu faatietie lena fafine ma lau fa, ma le isi ana fanau na e te pologa ai. Vaai, o ke maua uma atu ai au radar. Ioe, O ke maua e leai se isi e mafai ona sao mai sana pepelo i ou luma i mea nei tau taxi. Ioe, i mea nei o taxi. Ia, tatou faame'i. Tulaga i aoaoga. Ioe. Lea ua faapea mai le, le Matagaluega o Aoga, a, lea ua faapea mai, lele, e le i leva ona pisa le, le observer le vaiaso lea na tea, le observer. Le i leva ona sava mai uta o le observer le vaiaso na tea fai mai i tamaiti aoga ua fai mai ia, ia aiga ua silele o latou fanau e faatau mea faatau nai lo le o i aoga ua le totogia e le Malo. A lele fai mai le, le Matagaluega o Aoga. A, lele fai mai le Matagaluega o Aoga. E le teena lou alo i alo pe afai e le i totogia lou pili. O le mea lea e manao aoga, ia o mai e saofafai, ia sue, ia maua le avanoa mo le isi tausaga. Ia faatoa latou lea fai le tou vailiiliga utu ma le pule aoga ma totogi le pili na e le i totogi. A o lea ua fai mai le le ulu a foi le faauluuluga o le Matagaluega. A, lea ua fai mai le faauluuluga, oi, se tau mai se isi le igoa o lau toeaina. Se le sa avea ma, le sa run ina foi aoga a le Ekalesia Katoliko. Ioe, pei a o Hazel, a, i ke ua sese au. A, ise foi le ou fia faalogologo i le talanoa a le tagata lea. Fai mai le, le CEO o le Matagaluega o Aoga, pe le i totogia le pili, a, pe o na e bingo lou tiga, ioe, na e ula le maluaga a lou tama ma inu lana fagu pia a e le totogia le pili, ioe, ai au. A, e le vaoia ai lou sau e te saofai i le suega. Ia tatau ona e sue, ina ia iloa le isi laasaga mo oe i le tausaga fou. A, a ua lava a le fanau a Kolokota e totogi latou pili. Ioe, ua laki le le faapea mai o aeau, ua lava a le fanau a Moon e totogi latou pili ae omai outou e sue fua. Leai, e, e mafai ona ou mafaufau, sorry, lako e mai se tavai ua tauau ina oso lou fulu i le matou evaga lea e fai. E tatau ona ou naga oso lou faapea, sole, pei e le fair ea nei mea. A, o lea e totogi, o lenei lava e matuai, matuai faaletonu lota underbelow i le alu e sue le tupe e totogi ai le pili a lata fanau. A o lenei ua fai mai le CEO e o ifo pe sue tusa pe le totogia pili. Ia ua toe mafaufau foi i le isi itu, e ese le alofa o lea faigamalo. A, lea, aua e le kei fai mai le CEO, na tauala atu i lana Minisita, na tauala mai le finagalo o le taitai o le atunuu. A, vai le faiga o le sikepu o le mea, e ui mai le CEO, o ai na faia le, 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 le savali i le CEO, o lana Minisita. O ai na momolia le Minisita, o le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Ioe, o le a le sue la tamaiti ae oo atu i le tausaga fou, faafefega iloa le laasaga ma le vasega e alu ai. O ifo e sue, ae tuu le iloa pe te ua totogi e mama Fiame tatou pili i le tausaga fou. Ke iloa oe, ua oso lou fia tiga ia Fiame, sole talukalu ai sole le, le alofa. Faafetai lenei faigamalo. Ioe, ia, lea ua aumai le avanoa, tatou matua ia e faatamala i mea ia. Se soia ia le manao e aso atu sipuni ma tuu atu le fofoga. I ka fiola e. A, nei a pili na le tai $20 i le kuata, $80 i le tausaga. A o si au BINGO na e alu ai i po uma, ou te iloa na a maualalo lava o le $50 i le po. A, $50 i le po. Ioe. Lenei e u i luga vae o le tamaloa, u i lalo le ulu le maulu e sue mai le tupe e fai ai pili aoga. Ae alu atu oe ia faatau ai lau pepa sikaleki i le fale aoga. Ka fio lae. A, ia, faafetai lea ua aumai e le Matagaluega e tauala mai i le CEO, ia o le sui lava lea o le Malo. Ioe, kama o Hazel. Ioe, ia, le tulaga lea, afai e le i totogia le pili o lou alo mo suega ia o le a ae atu fai, alu ifo e sue, o ifo e sue, o ifo e fai suega, o ifo e saofafai suega. Ae ia iloa lelei, e iloa ai i le matua i le taimi e mikimiki ai. O le a le mea e mikimiki? Ou te le taua atua. Ae ke iloa ai lava i ina i le taimi e fai ai le mikimikiga. A, o le ua ou sui atu le upu o le seleselega i le mikimikiga. Aua foi na o lole lava mea lea o le a mikimiki i le faaiuga o le tausaga. A, afai lava la e ua le la mikimiki sau lole, o le fua lena o le le totogi. Ioe, so ia ko ke ola leaga faapena. La faafefea faataamilo galuega a nai faiaoga. La faafefea na faataamilo le tapenaga o meaaoga. Aua o le isi matua o lana mau lea. Ioe. Na pau lava le mea tou te o tou o i le aoga. Fai faiaoga e leai ni pili, leai ni a e. A, ese le valea o lena mau. Ioe. Ia o le a manatu o outou e faafefea ona maua e aumai api aoga, faafefea ona tapena mai tusi aoga ma mea faapena. Tausaga fou, e lau uma loa meli ia ia Chris Hazel. A, ae au. Ou alu atu ou te faiaoga. A ou te le fia faiaoga la, ou te alu atu sao lava ou pule aoga. A, ua ou fia oso lou fia pule aoga i ituaiga mea ia. Ia. Ituaiga tala la ia ou te manao e o le au nusipepa ia o le Observer e o e o e o e lipoti mai. Tala lelei e lagolago ai le Malo. Ioe. Ioe. Tala lelei e lagolago ai le Malo. A o le mea lea i ai nei, ka fiola e. Ia le iloa po o latou isi fanau ia e le totogia pili. Le au vaega ia tusitala a le Observer. A, le iloa po o latou isi fanau ia e le totogia pili. Le iloa po o le mea lea e alai ona o pisapisa o faapea. Le iloa po o faatau afi tusi solo latou fanau i le taulaga. Soia ia. Ia, a, a, le a le tou finagalo, o le a faagata i i, se i aulia ta te vaai atu ua pei ua, a, pei ua tou vaivai ea. Soli a vaivai, soli vaai atu luga le YouTube, soli ua oso i luga le fuainumera. Ka fiola e lava, soli. Ia, Le afiafi ananei, la ou te faalogologo lava ma tapenapena foi tapenaga masani o le Aso Sa. Ae o ka loa ki le polokalame savea, ou te le i maua atu, ou te maua atu le polokalame savea, ae oo loa le, i le, ua maua le avanoa o si tamalii foi lea o Vaivai ma le Malo Iopu Leaupepe. A, ia po o le President, le a le tauga o le mea? Taitaifono o le Komiti a Aukilani, a, le tatou aiga o le Faatuatua i le Tasi. Ioe. A foi pei ona ou fai atu, e le oo sau tala i le mataupu e pei ona fautuaina ai foi au e nisi o le atunuu. Tua ia ma aga faafaleupolu. Ioe. Ia, ai na foi aloa tamalii i Samoa nei, ia lea na faailoa lona faamaualalo, ia ma faalaulalo foi i le tofa a le Vaimalae ia Asiata Pio, a e tusa ai foi ma le laua foi mulumulu gaveve. Ia le upu a le atunuu e taaalo atu tama o le uso. Ioe. Ia, faafetai. Ia, ua ta vaai atu foi i le atunuu i latou comment. Ia, ua uma le sai ae pei ua toe. Ia, maua se avanoa lelei foi o le tofa a le Vaimalae, ia fai se lua ipuki. Ae aua la ua alii ia le MC i le faamoemoe o le tatou Aukilani, a le tatou faamoemoe lea e lumanai nei. A manatu lelei. A, pei o tilotilo atu o lau vaega ia le. Ia, faafetai. Ioe, saili lava malo i lalo. O le a foi ni faaletonu, ia, la e silafia e le Atua. Ioe, ia, aua foi ne i avea ia, ia na tulaga ma me e malepe ai le tatou mafutaga ma, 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 ma le lelei ua i ai. A, na pau lava la le mea na ou aisi atu ia Vaivai ma le Malo. Sorry. Pei e i uiga na o le, o le, o le, o le tagata lea o Vaivai ma le Malo, pei e fai mai lana faatalanoaga ae pei e laina mai pusa pia i tua. E maualalo le, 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 le beam lalo o le matou fale le, i le uta pia na i tua o le tamaloa. A ua fai atu faamolemole, vaai manatu lelei e tuu ifo uma momoga o tou fagu pia na e lafo mai e fai taga elemeni a lau fanau. Natu, faamolemole si ou uso, okay, ko se e aoa mai uma momogo o pusa pia na e mai se i fai ai taga elemeni a si au fanau mo le aoga faamolemole. Ioe, a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, lea ua ua vaai atu ua ataata mai ia ia tu foi a i le loto faamagalo o le isi uso i le isi uso. Ioe, e oi fole koe koe. Ioe, se i tuu i lalo le faifaitala o lale itu. O le mea lea ua le o e fai latou tala ae omai fua fai fua tala o tatou mulumulu gaveve. Ia au ai kaleve. Ioe, ia, e i ai si, a, e i ai si, si, si uso na fasi e le isi aualii na. A, fasi si, si aualii na. Nga nga mau a ma mulu mai ma le tagata lea sau. Ae fetaui ma le faifeau la e laa. Fai mai, faamolemole, fia ola, fia ola. Fai mai loma le faifeau. Valaau le faifeau i le aualii. Oi, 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 fakali, fakali, omai, omai. Saofai i lalo. Le a le tou mea ua fasi ai? Le a le mea le tama lea ua fai ua fasi ai faapea? A, ae toalima le aualii na pigia si tama lea toatasi. Se mo mea o tupulaga, toeitiiti 10 minute na pigi ae leai ma ni mea leaga o foliga. Ioe. Le a le mea le tama lea na fai a outou ua tou tago fai fasi faapea? Fai mai loa ma le aualii ia na pigia. Ua laku nga oi ma le oki o le matou tina. Le oki. Ah. Le le manu foi le le oki. O le faapalagi o le oki ali. Ah. E ma se se le faapalagi o ngā mea o le oki pera e oi ua ua ia ai ngā mea o oki. Ah, ia le fa mea o kari o le tet. E o kama ia e foi. Ah, e so uma i le lako kinga. Ioe. O lea. Fai atu le faifeau, o le a le mea ua tou vasia le kama? Ae fai mai, na alu atu na oi le oki a le matou tina. A lea fai mai si kama lele ai pepelo ia. O le maea na ou alu atu na oi mai, ou te alu atu lea e nonoa le maea a le kamaligi. A, ou alu atu loa aumai. Ioe. Mai ia. A lea ou te le iloa, o lea ou te sau ma aumai le oki. O lea ou te sau ma tosotoso mai le maea, a la ou tilotilo atu, ou te le iloa la e sau ai ma le oki i tua o le maea. Se i tatou faauka. Ioe. Ia malie ia Sasa Tanielu lea i luga o le YouTube. Ioe. Coach ia outou, ae dead ia matou. Le faapalagi o le oki, o le oki. E le o le oki, o le oki. Ah, dead. Ah. A ka'u la, ua o le, o le ku o le faamamafa. Oki, lona uiga, o le dud. Ah. Ioe, o le tulaga, kala mulimuli. E ese le kiga o tatou taliga e faalogo soo i nei mea. Ae ala foi no tatou talanoa soo ai. Se i momoli, se i sasa, se i sasa ki paelo i taliga o tagata nei e faia. Ioe, falepuipui se tama i le 22 tausaga. Ona o le tulaga. Ia o tulaga i mea masani, ua outou silafia. Ioe. I koe faakilokilo i fanau kengi, ese le makaga. Fiku, a, 74 tausaga o le tama. A lea ua faafeiloai atu lana Kilisimasi i uka i le falepuipui Tanumalala. Tulafono muamua i le 2016 i le 2018, a o 18 tausaga lona afafine. A o nai 69 i ngā tausaga o le tamaloa. Iuni 2020, aafia lona afafine 14 tausaga, a ua 72 tausaga ai ngā toeaina. O le manaia ia o taualumaga o le mataupu lenei i lau faalogologo. Sa omai nisi o le nuu, le afioaga foi, e le o mafai ona faailoa le nuu ona o puipuiga i le fanau teine na aafia. Ae na omai nisi o le nuu, na omai foi na e oo i faifeau, po o le faifeau o le tama lea, e faailoa tulaga lelei o le tama lea, aua e matau atu i taualumaga o le mataupu lenei. O lenei, e iloga, sa i ai se suafa maualuga o le nuu, suafa taua. E iloga le tausiga o le nuu. Lea la na omai e omai e faailoa tulaga ia mo se tulaga e faaitiitia ai le faasalaga. E le talia e le Faamasinoga. E le talia e le Faamasinoga. Ia la aumai lena lelei o lea maka i fafale le mea lea e fai o lea laumemei. Ese le iivi o ka maka i nei ituaiga mea faapea. Ioe. Ese le o ka inoino se e o uma moliaga, a o le moliaga lea. Sole. Ma o loka fia alu ai sole i se mea mamao alii ia koʻi ngā moliaga faavalevalea faapea. Ou te ofo. A o lea e tau o mai e aumai le mau faavalevalea lea e aumai e mo se lelei ina ia tuu ai i lalo le faasalaga. Faafetai le pitolaau a le Faamasinoga. Fai mai le Faamasinoga, e toese lava na o le taimi na taofia ai. Talu mai taualumaga o le mataupu lenei. Lona uiga afai na taofia pe na o le 2 masina, na o le 2 masina na e toese mai le 22 tausaga. Ioe. A ua 74 tausaga o le soifua i le taimi ua lau ai le faaiuga. O le faanoanoaga, malaga mai taitai o Malo o le Taupulega, lea foi na asia e le tatou victim support, ma vaai ai le tulaga tagi o loto taitai i le aafiaga o fanau, alo ma fanau tamaitai i sauaga faapenei. Lea la ua faatulaga ai, fai ni nai scholarship mo i latou e toe faafiafia o latou mafaufau, taumafai e toe faafoi lo latou mafaufau ia aveese mai ia tulaga o mea. A o lea vaai atu, sole leai. Leai. Pe ua atili ai. Ah, o le mea lea e fai lau tala. Ua ou leai a au ia i faafetai i le faamasinoga i le aumai o le finagalo lea e teena ai ia mea. O le a le aoga o na mea ua tupu le faalavelave? Ioe. O le a le aoga o lena mea ua tupu le faalavelave? Ioe. E le mafai e na mea ona toe aumai i luga le kamaliiaga o fanau teine. Ia la tou tilotilo i le toeaina. O le toeaina ia e oti ma le falepuipui. Ae tapue olaga o le fanau teine lea na aafia. Oi pue. Ina ia maua se leleiga mo le agai i luma. Tuu le tagata solitulafono ia e alu e feagai ma nifo o le Tulafono. Ioe. Ia. Faaiu ai i ina le tatou talanoaga i mataupu. Ioe. I mataupu faapenei. Ou te iloa foi o le taualuga ia. Ah, taualuga ia o le tatou talanoaga i lenei afiafi. Atua i loma ma le tamaitiiti ma lona tama. E faafesagai loa i luga o le laulau. Ah, o lea la e pisi lava le toeaina ia. Ah, e valaau lana fanau e, mai, mai se faguvai, ah, i luga o le laulau. Ae lele ifo lava mo le mogamora. Lele ifo lava le mogamora, nofo i totonu o le meaai. Ah, o le tamaitiiti la, o la e fesili sao i lona tama. Ah, Daddy, ua mogamora? Ioe. Se vaai le fesili a le tamaitiiti la e fesili. A na fai mai la lona tama, e a? Se vaai le mogamora e tu mai totonu o lau meaai. Mo mea o tamaiti e le o a. A o le fesili a le tamaitiiti, Daddy, ua ai e tatou mogamora? Ae fai mai le tali a le tama, ai. So ia ke kau tala faavalevalea la. Ioe. Ia. Fai loa ma le tausiga. Alu a uma lelei. Ua le tala a le tamaloa fai. So ia ke kau tala faapena o lea la a fai meaai. Tatou ai se i uma. Uma loa ai. Ua ifo i makamaka le TV. Ah, valaau loa ma le tama i lona atalii. Son, sau. O le a foi lau, la ele mea na e tau fai mai ai i le taimi na tatou aai ai, lea na ou fai atu ai. Ma le tamaitiiti ae. Ia o le a le aoga o le a toe fai atu ai ona ua leai se mea. Fai mai le tala a le tamaloa, o le a le uiga o lau tala? O a la na ou fai atu pe ua ai e tatou mogamora, ou tilotilo atu o le mogamora na tu mai totonu o lau ipu. Ioe. A o lea, a o lea ua, a o lea ua, ia o le a la le aoga e toe fai atu ai pe ua ai e tatou mogamora, ona ua uma ona ua i tolo manava le mogamora. Faafetai tou mafuta mai. Ioe, fai tou meaai i tofu ai se mogamora. O lea foi la ua toe faasaga atu loa i le oka kukama. A, ia, tapena lelei le sapati taeao. Ioe, tapena lelei le sapati taeao. Ia, aua ne i faifai malu ou faiva, aua le tapenaga o lou finagalo, o lou loto, aua foi le sapati taeao. Ioe, taeao le Aso Sa muamua, o faamanatuga. Ioe, tapena lou loto, aua e te tilotilo fua i le isi tagata ni ona faaletonu, ma faaletonu ai fua lou oe alu e te ai le faamanatuga. Ioe, a e silafia e oe ia e te agavaa na e tagofia le tino to o le Alii Faaola, tago i ai, tago i ai. Ioe, ia, ae afai lava leaga e i ai le mea e faafatuulu i lou mafaufau, faifeau. Ioe, alu e talanoa i le faifeau. Afai foi o le faafeagaiga na e te sa'i ai, se alu i ai. Ioe, faailoa le faifeau le tulaga na e te faale. Ae lo lou sau ma fai tala a le faifeau e atili ai ona tele le peleti a le faifeau ae makia. Faafetai i lo tatou atunuu. Faafetai i le tatou atunuu le faatasi mai. Ioe, fiafia lava le loto ma le agaga i le vaavaai atu. Ia, o lea lava tatou te mafuta ma tou fiafia mai foi i nai a tatou mafutaga e pei ona i ai. Ah, ia, i tatou e vaga masani, ah, o lea afiafi ma lea afiafi. Ioe. Ia, luga foi o le YouTube, ah, luga o le Facebook. Ia, momoli le agaga faafetai. Ia, ua na o se toe tuualalo, share le tatou polokalame. Share le tatou polokalame, like and subscribe luga le YouTube. Ioe, a fia comment, tuu mai sau comment e uma ou toe foi atu i ai. Ioe, pule oe, pe ke papakiua au pe tu i luga o maa, ua masani. Ae, o le tulaga lena. So tago e vaai atu ia si tatou tamai menti lea. Tatou te pesepese ai. Po o le a foi le... le tulaga. Ia, pei ona i ai. Ia, na tatou e vaga e pei ona masani ai. Ah, o le mea lea i ai. Ah, ua ka fiafia foi lele e tatou te mafuta pea, ia ae o nisi o polokalame e pei ona aumai e le atunuu, a pei foi ona agai mai ai nisi o nai a tatou uo ma paaga, ia o nai polokalame na tatou te o foi tatou te lagolago i ai. A, aua ne i o tatou mafaufau e a foi nei e tatou te ita iā Pai ma Lafai. A live mai foi ia tama e Amatalasi, tatou o tatou te faalogologo foi i finagalo faaalia foi o sia foi tamalii. A faapea foi e po o ai lava o le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e faaali sona finagalo, pau lava le mea ina ne i te i ua ta le iloa. A, ae tatou o tatou lagolago, o tatou te lagolago i lona manatu, ia uma ifo le faaaliga o lona finagalo, o la e lelei mea uma. Aua ne i galo, lea ua ou toe manatua atu, manu lava, vaai le tatou lulu. Ioe, vaai le tatou lulu, lulu o le sailiga o le amiotonu. A, e pei ona i ai. Ia lau tago e tuu atu i luga pe a uma le polokalame, a, le tulaga i numera o telefoni e faafesootai, a, mo le Komiti, ia po o le Afioga ia Fepuleai Faimata, ia o le Tofa Lavea Lio Faataumalama, a, ia po o le tuafafine ia Lisa Smith. Ia lau tago e tuu atu i luga numera e faafesootai pe a manaomia sau tusi lulu mo le sailiga o le amiotonu. Ia, ae o le tulaga lena, faafetai tele lava, faafetai le mafuta mai. Ia, ae la usuusu tatou tamai pese lea, tatou te faamavae ai. Ah, Seki. E tuna mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia faatasi ia oe Suva. Lau faasoaga o lau toe kosi sili le manogi. Lau tifai moana, lau taimane, le fili o tama. Sa ou saili, Upolu Savai'i ma Apolima. A ua leai se fualaau ou te tauina. Talu ai lou maavalea i lau penina. O susulu mai le motu. Sau ia oe lana mea Se'i tau mai ea. O i ai se isi aumani O ita na maua tasi tina i le lagi. Tama faufauga. O ia le pule faasoa o mea uma. Ia malutia i lona alofa o taua ola. Faapea foi le tele o faaosoosoga. Honolulu o taua upu ma le masaniga e i ave ave faaselemutu e i pei o le uoa le pea ma le isumu Nei togi le moa a o siona afa ua e o Lou agaga fai mai a sautala Le tumutumu o lou fatu ma sou manatu Fai mai na whaofi Te alofa moni Manatua Tautoga Te o le oti Sauia oe lau manamea Se ita Mai ea O iai se isi au hani O ita Lava ua tasi Tila i le langi Tama Faufauga O ia le pule faasoa o mea uma E malutia i lona alo o taua ola. Faapea foi ma le tele o faatosoga. Sauia oe lau manavea Se ita mai ea O iai se isi au hani O ita lava ua tasi tila i le langi Tama faufauga O ia le pule faasoa o mea uma Ia malutia i lona alofa o taua ola. Faapea foi ma le tele o faasoosoga. Ioe, ia, pau lava se mea foi ua oo i le taumafaiga o le leo i lenei afiafi, o la e i ai le tatou mic, a, leaga o lea ua ula le alii lea o Asiata ia te au i le mic. A, lona uiga seiloga e pei lava o le mea lena ua le ola ai sao ai Asiata ua susu le mic. Ia, mea foi nei tama fono maiku. Ioe, ae se i faaaoga taeao le tatou mic. Ae mo lenei taimi, faafetai le mafuta mai, lea ua 6 minute tea le itula e 10 i Samoa nei i lona aso lua o le masina lenei o Novema. Manuia le Sapati a taeao. Soifua.